الحمد لله الذي واحد الأحد، الذي لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا سيد المرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأهل بيته كلهم، آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ولا ينبغي للعالم أن يسكت على علمه، ولا ينبغي للجاهل أن يسكت على جهله. من عظم مولدي كنت شافعا له يوم القيامة. طوبى لمن هدى للإسلام وعيشته كفافا وقنع به. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم مالنا وسلم كل شيء أعطيتنا ببركة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Di hadapan majelis mulia pada malam yang berbahagia ini, bertepatan dengan tanggal 23 Desember. 23, 24? 23, ya. Bertepatan 23 September. Nyang dua uroe teuk geutanyoe akan tameuperingati Hari Tsunami Aceh. Nyang keujeuet, tsunami Aceh nyan adalah sebuah cobaan Allah keu geutanyoe, keu ureuëng Aceh bandum. Bertepatan dengan malam nyan, pertama, malam nyoe geutanyoe baca sigoe teusapo surat Al-Fatihah khusus kepada almarhum gurée geutanyoe bersama Walidi nyang na di tempat yang berbahagia raya nyoe. Kiranya Walidi dan ayah gobnyan lom, Allah bi keuampunan, Allah bi keumaafan, Allah bi dirui angén syeuruga. Juga geutanyoe hadiahkan pahala Al-Fatihah nyan kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe bandum yang berjasa terhadap dayah geutanyoe nyoe. Kiranya Allah nyang ka hana, nyang ka abéh umu, Allah peuteumpat di syeuruga Allah, nyang mantong udeb beubeureukat iéleumé, beuseuhat badan, beutrok cita-cita. Dan geutanyoe Fatihah lom kepada, nyang keulhée kepada mak dan ayah geutanyoe bandum, baik mak nyan mantong udeb atau ka neucok pulang lé Allah, nyang mantong-mantong udeb Allah bi panyang umu, seuhat badan, mudah raseuki dan seulamat iman watée neumaté. Nyang ka neucok lé Allah Subhanahu wa Taala, Allah bi keumaafan, Allah bi keuampunan, Allah bi dirui angén syeuruga. Bil khusus kepada saudara-saudara geutanyoe nyang na di nanggroe Palestina, nyang dalam padub-padub buleuen nyoe, di saudara geutanyoe di nanggroe Palestina, uroe malam diilanya, dimuprang lé awak Zionis Israel laknatillah. Tameudoa bak Allah nyang mantong-mantong ék geumuprang, tameudoa bak Allah beuna keukuatan, beuneubi meunang lé Allah keu ureuëng Islam, beuneubi kafé, beuneubi talo lé Allah keu kafé musyrikin, keu kafé laknatillah Israel, laknatillah. Nyang ka meuninggai beuneubi lé Allah beumeurumpok syeuruga, nyang inong-inong beuneubi lé Allah beusapat ngon Siti Fatimah Zuhra, nyang agam-agam beuneusapat lé Allah deungon Saidil Saidina Ali, nyang aneuk-aneuk miet geupeusapat lé Allah Subhanahu wa Taala dalam golongan ureuëng asoe syeuruga sapat Hasan dan Husein. Keu droe-droe ureuëng inong, para ureuëng inong nyang lôn peuphon Al-Fatihah jinoe, meunyoe meuhalangan bék neubaca, karena nyan surat Al-Fatihah dilarang membaca bagi perempuan yang sedang berhalangan. Jadi, keu ureuëng inong bék neubaca, neudeungoe mantong nyang meuhalangan, nyang hana meuhalangan baca lagée biasa. Keu ureuëng agam-agam ada halangan baca. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وإلى أرواح صاحب طريقتي وأهل سلسلتي وإلى أرواح والدينا وأجدادنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا، ثم خصوصا إلى أرواح شيخنا في هذا المكان، وأنت أعرف بأسمائهم ونسبهم وأحوالهم، ثم خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا، ثم خصوصا إلى أرواح إخواننا في فلسطين. اللهم أعز الإسلام وأهلك الكافرين أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, ala kulli halin, demi Allah, lôn tuan ka hadir di hadapan majelis mulia, di hadapan dayah apa ini? Darussalam Lampôh U, yes. Desa Blang Batèe, yes. Kecamatan Peureulak, yes. Dengan pemuda terganteng Abullah, yes. Abullah nyan sahabat lôn. Kamoe seulayeue lah. Man hi tuha gobnyan karena beliau terlalu sering makan perasaan. Lôn tuan, hai umi-umi, adoe-adoe lôn tuan, hadir saya pada malam yang berbahagia ini bukan atas nama ulama, tidak. Saya bukan ulama, kèe harus hafal itu. Jangan kèe pikir yang dakwah pada malam yang berbahagia ini ulama, nanti até meutajô tapeugah haba bacut, kèe dan kiban peugah haba ulama. Bukan ulama, teungku biasa. Paham kèe? Bèk kapiké lé wakai nyang peuratoe malam nyoe, nyoe ulama, reutak Abiya Jeunieb, reutak Tusôb kon. Abiya Jeunieb, ulama rayeuk, pimpinan dayah Raul Budi. Tusôb, ulama rayeuk, pimpinan dayah Babussalam Jeunieb. Tusôb, ketua HUDA, Abiya Jeunieb, ketua BMU, ureueng nyan ureueng malém-malém. Tusôb, até geupeugah haba ureueng teungoh beungéh keu gobnyan, lheueh geupeugah haba hana beungéh ilé. Tanyoe teungoh göt-göt, lheueh tapeugah haba tanyoe ka beungéh geutanyoe. Hai na beda. Abiya Jeunieb, até geupeugah haba ureueng, geupeuklik ureueng lé Abiya Jeunieb. Lheueh geupeuklik ureueng, geuklik droe-droe gohlom. Nyan duek jeuet geubang peugah haba. Meuseu mak lôn kayue peugah haba malam nyoe, meuseu ka ikheun lé mak awak ka. Walek peugah haba bèk beuteuklik kamoe. Hase kuah peuklik droe ni lôn cupo. Bang kuah peuklik droe ni kèe meudroe kuah haweueh. Nyoe mak lôn sabe neuklik aré, lôn sabe neuklik aré, lôn pertama kon ulama, nyang keudua lôn kon teungku chik. Sabe neuklik aré, nyang tugaih awak droe keusagai hai inong-inong meutuwah Darussalam, Lampôh U, Blang Batèe, teuh kujak lôn ukeue awak kah beuna ngon dua droe sapo nyang mantong tugaih. Nyoe meuseu malam nyoe na 200, keu kujak lôn ukeue beuna 600, keu pakat? Pakat. Nyoe lheueh uroe raya ka mé ngon dua droe sapo keudroe pakat. Ka hana ngon peulaén ka keu yue buet keunoe. Wah droe sapo? Ka han ék kamé mak ngon yah, kadang-kadang hase geujak kamé tunangan keu keunoe. Nyoe tunangan kah keunoe ka yue beuet, ka peugah bak tunangan kah, "Bang, kita jangan teungangak bandua teuh. Ayo tabeuet mantong, Bang." Pat tajak beuet di Darussalam Lampôh U, pimpinan Baba Mufti, i sinan tabeuet, abang bak Komplek Putra, adék bak Komplek Putri. Ya kan? Abang jeuet keu abi, adék jeuet keu ukhti. Lagèe takhèh droe teuh. Ka. Lôn tuan gampông asai sapat ngon baba di Geudong. Kamoe wak Pasè. Baba geujak beuet idéh di Mudi Mesra, sayanya pergi ke Darul Munawarah Kuta Krueng. Jadi kami beda pesantren. Lôn tuan bak Abu Kuta Krueng, baba geubeurangkat u Mudi. Kamoe sigoe jak beuet. Meunyoe malém, malém gobnyan. Meunyoe malém, malém baba, baba ureueng saleh. Gobnyan ureueng tasawuf. Ka meuri ureueng tasawuf jih, meuteun hana lé peugah ba. Nyang baba meuri ju saleh gobnyan tasawuf gobnyan, nyang mian yue nyang doa u rumoh gobnyan baba nyan mah hana jok seudeukah nyang geuwoe ju gobnyan saleh gobnyan. Nyoe keuh han geuwoe kupreh lé. Udah woe ju. Nyang agam-agam pih meunan, nyoe wak kah nyang ka trok keunoe nyang sa dua lhèe peuet nyoe na meu-50 meu-100 keuh, nyoe keuh nyoe harus beuramé lom, pakat. Pakat, beuseumangat, beugagah. Bèk lagèe manok ipoh ingon. Beugagah ureueng beuet. Nyoe lawét nyoe babah Facebook neukalon, babah Facebook, babah WA, babah IG lawét nyoe ka leumah lom, nyoe peunyakét di Aceh, aneuk miet bebe nyoe jeuet keu mat parang panyang-panyang ulah di Bireuen. Jeuet keu puah. Beugal. Bebe nyoe beugal aneuk miet meusép kilo dan ka beugal. Kaya buet ilèe beuyakin, bèk ka peubeugal-beugal droe, keu singoh taleueng ka meukawen, ka beugal hareuta meutuwa keu mantong. Ka beugal hareuta gob. Hana kadeungoe? Lôn tuan lôn jak beuet di Darul Munawarah. Jinoe lôn tuan buka pesantren di Gampông Meuraksa. Makanya ikheun Teungku Meuraksa atau Wali Meuraksa. Lôn buka pesantren di Meuraksa, Meureudu, Pidie Jaya. Tahu ke mana Meuraksa? Tak tahu? Meuraksa itu beuladeh Ulèe Glé. Kalau ke pergi ke Batèe Iliek, ka ujeuen na. Ha, ka ujeuen na. Ha, beudôh jih lé até teumpat. Bos, bèk teungeut, bos. Ha, ujeuen siat tangan nyoe. Ha, apa ka ujeuen tu tak, eh? Hai. Kan bak ujeuen ju lé that man na teuk, tamulai lom taduek lé that bak ujeuen lé. Kadang ke bak ujeuen noh. Mai noh, awak droeneuh kan jeuet sinduk anu. Ka, dandang pira ujeuen tameuseulaweuet ju lé. Jadi, alhamdulillah, pada malam yang berbahagia raya nyoe, Allah takdirkan keu geutanyoe bandum meurumpok di hadapan dayah meutuwah nyang berbahagia raya nyoe. Falillahil hamd. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang mulia, Rasulullah, aneuk daripada Abdullah, aneuk daripada Siti Aminah, yaitu Muhammad bin Abdullah, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kiranya Allah peutrok seulaweuet dan saleuem geutanyoe pula keupada keuluwarga dan al sahabat beliau sekalian, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Walillahil hamd. Allah peusampai rahmat dan sejahtera kepada seluruh al dan sahabat beliau sekalian. Allah rahmati, Allah ridai gurée geutanyoe Walid, Walidi, nyang ka teuleubeh dilée meuhadab Allah Subhanahu wa Taala dan keluarga besar lainnya, di ateueh jasa keupada geutanyoe, neudidik geutanyoe sehingga meunjadi geutanyoe manusia nyang tahu mana hak dan mana nyang batil. Teuh ureuëng chik teuh, teuh gurée teuh, teuh nabi, teuh rasul, teuh Allah, nyoe taturi deungon sabab neupeubleuet mata lé gurée geutanyoe mulai daripada awai sampai ngon jinoe ka generasi penerus selanjutnya. Yang terhormat, yang mulia para keluarga besar, nyang mantong udeb atau ka neucok pulang lé Allah. Yang mulia, yang terhormat pimpinan hari ini, pimpinan sementara juga boleh, yaitu Baba selaku gurée geutanyoe bersama, tameudoa bak Allah beuneubri, beuneutamah beureukat umu, beuneutamah beureukat ileumé, beuneutamah beureukat udeb, beuneutamah beureukat harta, dan yang hal-hal yang meusangkut dengan agama lainnya, beuneubri lé Allah kepada Baba dan keluarga besar lainnya. Bil khusus, penghormatan lôn tuan kepada seluruh dewan guru, baik dewan guru agam atau dewan guru inong yang senantiasa bermuhasabah diri, menjadikan santri-santri nyoe bahagian daripada ulil amri, bahagian daripada ureuëng nyang turi Allah, singoh watée kutika ka akil dan baligh. Yang teristimewa kepada seluruh perangkat desa, baik Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, dan kepala lorong, bil khusus kepada Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Bapak KPA, Bapak PA, dan bapak-bapak yang tidak saya tahu apa jabatan Bapak. Lôn tuan yang berdiri di hadapan majelis pada malam yang berbahagia ini adalah seorang murid yang guru saya kampung ini juga, yaitu Teungku Gurée Adhar aneuk Abu Aminin. Nyan gurée lôn. Jeuet lôn kudong inoe malam nyoe ngon beureukat Gurée Adhar. Gurée Adhar apa gurée lôn nyang rumoh nyan. Ai Gurée Adhar phon rian Teungku Aminin. Jeuet lôn kudong malam nyoe inoe ngon beureukat geupeubeuet lé gurée lôn Gurée Adhar nyang gurée malam nyoe. Donya akhirat lôn gurée jinoe ka geuduek gurée di Ulée Glé. Nyang keuh gurée lôn. Teuakhir lôn jak tém ninggai mi. Watée meukawen gurée lôn éh sinan bak rumoh gurée, sampai na meupadub uroe sinoe. Mungken awai hana turi lôn karena hana kupakée kupiah mirah. Ya kan? Nyoe ka kupakée kupiah mirah. Nyang keuh nyang gurée lôn, bèk teungangak. Bèk pakai apa dia ureueng ngon teungku nyoe. Ilôn keunan nampak nyang bak watèe meukawen gurèe na lôn jak, watèe meuninggai umi na lôn jak. Nyoe tinggai adék gurèe sideh, yaitu Teungku Munawir. Gohlom keuluwarga na idéh di dayah Darul Munawarah Abu Kuta Krueng. Walillahil hamd. Jadi saya hadir pada malam yang berbahagia ini, pertama memenuhi undangan, yang kedua ingin menyampaikan sedikit apa yang saya ketahui. Yang pasti, lôn akan lôn peugah nyang kon huköm qata'tu, qata'tu, qata'tu. Lôn hana lôn peugah huköm peuratoe gurèe. Lôn hana lôn peugah kaedah-kaedah jih peuratoe, lôn jak peugah sagai nyang ubé-ubé nyoe kajak beuet bèk ilèe awai ka meukawen, nyan mantong lôn peugah. Ka meukawen bak umu 25 atawa 27. Pakon ka meukawen 25 atawa 27? Meunyoe 25 ka meukawen atawa 27, teuipoh lé lakoe ék kalawan. Ka rayeuk ka bacut. Adak boh soh ka kreueh kah, adak ka teumeunak ka geurông. Meunyoe jinoe ka meukawen, ipoh lé lakoe kah hana soe tulông, kah manyak mantong. Ubeuet keuh mantong, han sép kilo lom. Nyan tok kupeugah, na ka deungoe? Hana payah kajak peuawai meukawen, hana payah kayue keubah droe keu tunangan, itu semua adalah kenangan semu. Kalian belum berkeluarga, kami aktor di lapangan. Sutradaranya kami, até ka lheueh tameukawen singoh, masa lajang don habéh. Masa jak meu'en habéh, leubeh-leubeh lakoe teuka sien. Oh, jak meu'en. Nyoe na jak peumeu'en sigoe-goe bak PT Agung keunan. Tameukawen ngon ureueng kaya. Tameukawen lakoe teupeureuté mugée tom brok. Picak saboh teuh uroe. Teuh ipuwoe seupôt seng ngon pluek aqua sagai. Ipuwoe keu paih ngon tuha dua boh. Paih ngon tuha ijo saboh, mirah saboh. Teuh trok u rumoh igabong-gabong ijo ngon mirah. Ipeuduek bak ruang tamu. Teuh su seupôt-seupôt teuh tapeudeb. Kleh, kleh, kleh. Jaga lakoe, teuh ka kira kah, teuh ka meukawen, ka menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Hai ka theun ipoh lakoe, ka manyang-manyang that ka meukawen. Bah ka meukawen, teuh rayeuk keu bacut ubé-ubé umi jih. Nyoe agak-agak meunan cit, jak hana-hana péng meukawen, bèk lé meukawen. Jak u Malaya lé keudeh. Ka meukawen inoe. Manyak-manyak kawen. Nyang ka klik. Oh ya, hana-hana péng, bèk lé meukawen. Nyan tok kupeugah. Mita péng-péng ilèe. Nyoe malam nyoe ka lheueh dakwah nyoe. Cukup meriah dakwah, na kalon tenda mantong pakai-pakai. Empat tenda pakai-pakai, lagak, aduh, lagak, lagak, lagak deh. Hana kalon na meunan. Mimbar mantong pakai ban deh. Lagèe pelamin janda meukawen deh. Pelamin janda meukawen ka, nyoe pelamin dipeugah ka? Nyoe tanyoe phon, pat yatim tapri aku pelamin. Nyoe bèk lé ka meukawen awai that, kajak beuet ilèe peutrép beujeuet keu umi. Ka hana jeuet keu umi Wahyuni, beujeuet keu umi Mahyuna mantong. Bu malém kajak beuet, peutrép, ya agam di bu malém kajak beuet, teuh malém meu'oh keudroe singoh sira-sira kadang itamong péng. Sira taduek itamong péng, gob jak jok raseuki u rumoh teuh meunyoe tameukawen singoh, nyang peujeuet kajak beuet beujeuet keu lakoe kah, beueungkot lakoe teungku. Ka hana peulaén, teuh ipoh keuh hana that brat kareuna na iseumayang lakoe keuh. Teuh ipoh ikheun bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ai ka lakoe teuh teungku. Ai agam-agam meusti nyang keuneuk-keuneuk meukeuluwarga, nyoe bèk geupoh-poh inong. Sa kapoh lé inong, hana galak ku agam poh-poh inong, aku luwa ku. Kapoh lé bak meukawen phon cukup teugeujak, bak meukawen phon cukup rayeuk harapan. Akan kubawakan dirimu dan doaku, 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 doamu bersatu di dalam sujudku. Nyang kapoh inong. Lagèe watèe jrat lakoe. Bèk geupoh-poh inong deuh. Nyoe agam-agam, bèk poh-poh inong, péng geujok keu ureueng inong, bèk geupoh-poh. Ureueng inong peureulèe péng, nyang peureulèe-peureulèe likot-likot nyang peureulèe péng, ha, teuh meukawen. Kon jak jaga-jaga aneuk droe tok. Peureulèe péng, keu jilbab peureulèe péng, keu silop peureulèe péng, keu bajèe peureulèe péng, keu kacamata pakai péng. Kacamata pih kadang-kadang na jak ubit, na jak rayeuk. Jih ka peureulèe péng, ha. Nyang peureulèe beulagak lom, boh skincare. Lagak bacut ureueng inong. Ladôm takalon pasar ureueng inong ka lagak di muka ka putéh ka keunoe skincare. Takot ka lagak di. Jaroe ka gleh keudeh, jaroe uneun pih ka putéh, teuta ubak pa ka meutirôm. Zepeng bacut teuk. Péng geujok ureueng inong, péng geupo-po. Nyoe awak kah nyang kaya beuet-beuet nyoe, ma keuh yah i rumoh saban ngon yah lôn, ma saban ngon ma lôn, bèk kapike droe keu ureueng kaya i rumoh, bèk le-le that kapeubi péng, na kadeungoe? Bèk kalakèe-lakèe HP ilèe, ka beuet ju ilèe. Bèk kawoe u rumoh kacok HP ma keuh siat mantong ka jeuet. Dah hana-hana trang, trang kamera ka jeuet. Maksud kamera, kamera hana trang, teuta foto, teuta kirém keu ngon, titayang pat keuh takée ngon, ya. Dipeurlak. Awak lam foto meusagôp that. Ai foto meusagôp pike takée ngon deuh. Ka jeuet nyan ju HP lé, dak pura-pura. Ka udép ju lé, meu'oh keudroe singoh, nyang bèk memberontak. Yah kah saban ngon yah lôn, mak kah saban ngon mak lôn, peureute tupah i blang. Mak tanyoe peureute tupah gaji 80 ribèe siuroe i blang. Kadang meugeuseumayang hana meurumpok bak geupike keu kah i pesantren inoe. Kueh hana geupajoh ijok lé gob i blang ideh. Kueh hana geupajoh, timpan hana geupajoh, geusak keunoe. Geusak lam linggét. Trok u rumoh geujok timpan, keu aneuk hana lé timpan, tinggai ôn. Ka meunyoe-nyoe geuh. Tawoe u rumoh tasuet timpan, hana lé timpan, ôn tinggai. Na kadeungoe? Ah, bèk awai-awai that ka meukawen, ipoh lakoe beuh. Na nyang ka na lakoe, likot nyan ka jeuet nyan ju lakoe, dak tuha-tuha bacut ka jeuet nyan ju lakoe. Bèk tapike keu lakoe muda lé. Nyoe lakoe muda tuha bacut na faedah, ka hana peulaén teuipoh, teuitiep, ha, ék lé jiôh teuitiep, ka na ka tuha geuh. Adak geupoh hana brat lé ureueng tuha, meunyoe ipoh lé aneuk muda kan brat, boh soh mantong geuh bung jiteumbuk. Meunyoe lakoe tuha pane boh soh ka geuh teuipoh pane. Apa nak ujeuen? Ha. Ha. Fenomena kehidupan alam ini sekarang baru, dalam beberapa tahun ini sudah berbalik. Beda ngon awai. Awai até tapeugah bak ureueng, awai kamoe-kamoe awai. Até tapeugah bak ureueng, adék bayek ata itiek lé kapai. Awai. Até-até nyang keujeuet rata kamoe awai, até-até ipeue kapai, jak hôi bak kapai adék bayek. Rata mamak awak kah, rata kakak awak lôn. Jak ipeue kapai hôi kamoe, keujung ipeue kapai di ateueh, hôi bak kapai. Kapai ka tiek adék saboh. Hôi bak adék bayek bak kapai. Padahai peue tahôi bak kapai adék bayek, supir kapai nyang pat teungoh geurai tangen keudroe geuh. Ai supir kapai teungoh geurai tangen keudroe geuh. Hei, adék bayek, watèe. Ai teungoh ipo lom kapai. Kapai ka tiek adék dua boh. Ya inong. Padahai peue tahôi adék bayek bak kapai keudeh. Keuneuk kapai nyang pat teungoh geurai beulangong keudroe geuh. Jadi bandua geuh inoe. Supir inoe, keuneuk inoe. Hei adék bayek, u langét. Na nam-nam buleuen ka lahé adék bayek tanyoe. Watèe lahé adék bayek, bèk sa aneuk miet jameun lahé suboh. Watèe lahé suboh aneuk miet jameun, watèe bak mak teuh, "Mak, ka na goe adék bayek?" Peugah lé mak tanyoe, "Nyang keu ka itiek lé kapai, tah ka wé beurokon." Peugah mak tanyoe, "Kapai gèt that akai." Ka itiek. Pajan itiek, Mak? Bukon. Teungeut kah? Poh padum, Mak? Ka suboh. Man na reuloh bubông, Mak? Ada kena itiek deh. Na reuloh bubông, Mak? Hana, tingét sagai bacut. Tingét sagai bacut. Ka geuh abu keu geujak peudat. Takeu tanyoe lom, "Mak, kulakée lom keudeh adék bayek jih. Mak kapai jih." Geukheun lé mak tanyoe bék lé kalakée. Kapai hana ipo lé, ka abéh oli nyan. Kenapa? Teungoh watée ipo kapai ka ilom. Asé geucako lé mak teuh até baék atawa kapai itu dulu, sekarang tak mau lagi. Awai asé teuh sakét ék teuh takheun pak-pak pong nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe pak pong nyoe ulée, nyoe punggong. Awai asé patéh, ék awai patéh teuh takheun nyan. Awai ban sakét ék teuh jula, takheun laju pak-pak pong nyoe ulée, nyoe punggong, pak-pak pong nyoe ulée, nyoe punggong, hana sakét lé, teuh éh laju. Tapi nyoe asé ban takheun pak-pak pong nyoe ulée, nyoe punggong, itreun juju ék jih. Sabab kon ék jameun lé. Aneuk miet meunoe cit, aneuk miet lawét nyoe nyang agam-agam nyang bibi na lawét nyoe ka carông, nyoe ka imeu'en begal, ka imeu'en HP, ka imeu'en, ka ipiep rukok, ipiep rukok. Ka icok meu'en WA, ka icok meu'en IG, ka icok meu'en TikTok. Ka icok peuék status. Nyang janda-janda pih saat lé status lé. Beu beungéh ngon lakoe ka peuék lé status. Beungéh ngon lakoe peue sagai beu, beungéh ngon lakoe hana geutempé ban honda. Hana ngon jak u keudè. Malam-malam ka peuék lé bak status, "Aku bertahan bukan karenamu, tapi karena anak-anakku." Iba ureueng. Kesalahan beu sagai, han geutem tempé ban moto bang dah. Ngon tajak u keudè. Beda jameun, beda ureueng. Beda pendidikan, beda pola. Uroe jih, tapike tanyoe sikula nyan bék bak dayah. Lawét nyoe meunyoe hana sikula, aneuk miet beuet han sikula that. Meunyoe dayah bandua peue na, sikula na, beuet na. Nyang miseue lagée babah. Lagée babah teungku asli geuh nyan, tapi na ijazah S2, carông geuh nyan. S2, wah uroe teuk ka doktor, S3, profesor. Lôn S2 cit, SD, SMP. S2 cit lôn. Ngon dudoe teuh keuneuk sambong hana kutupat lé fakultas toh, yaitu wong ka hana sambong, ka geukée sikula saban ngon bula, sapeue na. Teungku jameun hana S2, teungku jinoe na payah na. Lam seuge babah, S2 gaya carông gaya, ureueng intelektualitas carông, ureueng manajemen carông, ureueng meuceundekiawan carông. Nyang keujeuet awak kah beuna sikula, beuna beuet. Pakat? Beucarông. Ya, ya, inong-inong beujeuet bahasa Inggréh meudua krek, oh, bèk teunganga. Bèk teutrok bulek keunoe peureulak bah nampu peugah. Ilôn bahasa Inggréh lôn ada SMP kuliah kula, ada SMA kuliah kula, bahasa Inggréh jeuet keu dua krek. I love you. Kan bahasa Inggréh, ha? Ya, bahasa Inggréh, ha? You my love. What is your name? My name is Spanduk. Nan lôn bak spanduk, Pak. You go, go lam leubeh. Nyoe malam nyoe cukup jai ureueng, nyang keujeuet nyang agam-agam nyang ka trok keunoe malam nyoe, ma nikah awak kah ka meurunoe muhadara. Seumeujid nyoe urusan awak kah peue, peuleueh urusan awak kah, katib urusan awak kah, imum rawatib urusan awak kah. Meunyoe ka harab bak abang-abang awak kah, roh hase lé, abang awak kah kadang meuyak beuet hana. Nyoe seumeujid nyoe urusan awak kah peue, pakat. Maka jih malam-malam Jumat ka meurunoe muhadara, na jeuet kadang ikeue nyoe. Kon mangat dang ikeue nyoe ureueng cukup jai nyoe, mandum ureueng nyang keunoe mandum. Nyoe malam nyoe cukup jai ureueng nyoe. Pak nyang tuha-tuha pih nyang keunoe mata, mata keunoe mandum. Apa nyang tuha-tuha mata keunoe mandum, yue tenda cukup jai meureutôh ureueng mata keunoe mandum. Nyang gadih-gadih pih keunoe mata mandum. Nyang janda cit hana bah-bah. Nyang payah agam-agam pih cukup jai, nyang payah baba pih keunoe mata bandum ah. Nyang payah gurèe-gurèe pih keunoe mata bandum. Nyang peureuté-peureuté tokoh-tokoh masyarakat pih keunoe mata bandum, meukupiah bandum ah. Hana trok ilèe teungku teupencuri ah. Cukup jai ureueng. Maka jih agam-agam beujeuet ka peugah haba, beujeuet ka muhadara, ka meurunoe dayah malam Jumat, na meurunoe muhadara nyoe. Maka bèk kawoe gampông, bèk gampông keu inan di Peureulak, di kota Peureulak, saya bulan Jumat kawoe keudeh. Ayak eu HP, kawoe ayak eu sajan ma. Peue dan. Inoe ju ka dua. Bèk ta 15 uroe dayah woe lé u gampông. Saat ka woe lé, saweue mak lé, saweue lé yah, jak kawé lé ureueng galah keudeh. Taduek inoe dayah ju kon. Duek ju inoe dayah bèk woe-woe. 15 uroe ka woe lé, 10 uroe ka woe lé. Alasan hana mangat geu éh inoe gampông beubeuna ngon mak. Akli lé hana ngon éh mak. Bah binan keudeh mak kah hai. Am doa mantong mak, beuseuhat, beupanyang umu, beumudah raseuki, tiep-tiep kawoe wak kah kana lé adoe keuh. Waduh, kawoe-woe sabe. Hana adoe ka ramé lom. Alah, lanjut teungku. Wan nampak bak ka trok keunoe boh. Ya, wak kah udroe kang keureumpok baju. Ka, jadi beda pola, beda didikan, beda masa, beda zaman. Uroe jih nyoe tapeugah, tapi keu han meuju meunoe jameun. Uroe teuk na jameun nyoe maju ngon tasok luweue, kana tasok pusok, ipusok lé robot. Hana ka teupeue wakah. Tasok luweue tadong ju mantong, ipusok ju lé robot. Tatheun laju tu, ureueng inong, ipusok ju bajèe lé robot. Lip tatheun mantong na. Iboh ju lé robot. Alah ka teupeue kah? Iboh ju lé robot lip. Muka meunan cit. Tapi nyoe rhah moto mantong bak jalan hana payah lé ureueng. Rhah moto mantong bak dos ngaré, rhah moto mantong prit ka sabon ju. Nyang ka ijak aju bulèe-bulèe bak keunoe. Klek, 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 klek. Rhah ateueh klek, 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 klek. Ayu klek, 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 klek. Uroe teuk tasok luweue mantong robot pusok. Tengok, tinggai Jova tu keu. Pusok aju. Nyan beudôh aju, nyan jo jaroe keu. Pusok aju. Alip bagian ciboh. Ciboh aju. Alip beudôh aju beurangkat aju. Jameun ka lé jameun, jameun uroe nyoe ngon jameun beda. Ureueng jameun geupeugah, meunyoe igoe-igoe caheueng jameun jeuet tulak u dalam 100 èk. Wah. Hareuta tamak lôn, ah. Peugah lé nèk, nyang mikah meucaheueng igoe keuh, sira-sira ka toh èk, sira-sira ka tran èk, ka tulak u dalam. Nyang keujeuet ureueng jameun berarti geutulak-tulak u dalam. Ilôp beu ilôp, ladôm tinggai ki, tinggai han geureupo tulak. Nyoe lagèe nyoe hase lé hai patéh payah boh behel. Jameun ka maju. Peunyakét lagèe nyoe ka kreueh, karena meunurot jameun. Aneuk miet lagèe nyoe ka isok luweue ka carông. Kon lagèe aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun bebe kamoe hana sok luweue bebe na nan. Hana malèe teuh. Lagèe nyoe aneuk miet manyak kon ka tablah luweue 150, 200, 250. Reutak kamoe awai bebe na aneuk miet, bebe na hana sok luweue jak manoe bak irigasi jak. Jak manoe jak keu meukup hana luweue. Trok keudeh bak irigasi geugertak lé Nèk Raden. Hai! Hana luweue kah? Nèk Raden biasa kan, mesek panyang. Hana luweue kah? Kamoe ni. Lakèe kobo. Ko yo deh. Dak plueng ya lakèe luweue bak mak keudeh kobo. Trok rumoh ka hana luweue nyang na rok kak teuh. Ah, karena musim ujeuen. Ka keujeuet dak rok kak pih jeuet. Di tariwang lom tajak manoe geutanyong lé Nèk Raden. Nyang kana goe, ka luweue goe, rok goe ka sôk. Hana peue-peue beuh maklum dak rok hai drop lé polisi beuh maklum. Asoe jurok. Aneuk miet lagèe nyoe hana peue teugertak. Hana ilèe geutanyoe. Ban aneuk miet binan pada gertak meusti manoe bak irigasi. Hana teuluweue manoe teugertak. Hei! Hana keuluwa! Kamoe keunoe. Ikeu jih, pokok droe. Ilakèe keu bodoh. Ayo, kau peureulèe mantong. Aneuk miet jak jok beuet bèk tamat SMP. Bèk tamat SMA na jok beuet. Tamat SMP, jok ju pesantren, jok bak pesantren beuraya. Ayo nunggu bak Allah, beuna ureueng bantu lom. Beu akhé tapeugah pesantren inoe-noe lom, keunoe-noe lom pesantren, oh, keunoe-noe, oh, peunoh meuteulai, oh, teuji nyoe teungoh kujak lupeue. Na kadeungoe? Yo, wak-wak droe teupeue kami ureueng nyoe hana kucikeue. Ayah duek tok keunoe. Ah, beugöt akai, bèk ka ceumeucue dayah, na kadeungoe? Ah, bèk ka ceumeucue dayah, jilbab rhot kacok, kacamata rhot kacok. Silop, kacok silop droe keu mantong, bèk kacok silop gob. Sikat igoe rhot kacok, ma kah hana péng, i gampông ai ma kah, yah kah peureté gréh sagai, peureté keureuja sawét, jaroe mantong ka itam. Geubeuet saleuem tapiké sarong jaroe, "Assalamualaikum." Padahai jaroe droe ka itam. Beuhemat tanyoe udeb i dayah. Pajoh peue nyang na mantong, meulakée bék brat that bak ayah. Dak na meuh siteungoh manyam, ka jeuet nyan julée siteungoh manyam, bék lakée simanyam. Tunangan hana payah haré, lupakan tunangan dulu. Lanjutkan ini perjuangan dulu. Jadikan manusia yang taat, baru dapat A, dapat abi, D, dapat waled, E, dapat ukhti. Teungangak, teungangak. Banyak-banyak ka kawin. Geumeukawen, geuusahakan lakoe geuh beu nyang na seumayang. Sabé nyang hana seumayang keudeh. Ka hana peulaén nyang na seumayang, jih meudoa keu ma kah, watée maté ma keuh. Jih meudoa keu kah. Janda kah, jih meukawen laén, imé bak kuburan kah, jih meudoa ngon inong barô. Kah ideh lam kubu. Jipeugah lé lakoe keuh, "Nyoe gata ma sineueng geulantoe gata, tapi geuh nyoe akai ngon gata." Ampah tabeudôh taceuka. Tak keudroe. Nyoe agam-agam lagée nyan cit. Bék teungeut, bék le teungeut i dayah. Beuleu beuet, sikula meucarông. Awak kah jeuet keu camat uroe teuk. Jeuet keu DPR uroe teuk inong gampông. Jeuet Pak Geuchik, jeuet keu Teungku Imum, jeuet keu Sekdes, jeuet keu Abi, jeuet keu Waled. Meunyoe batang nyoe hana hi awak kah. Nyoe nyang ka jijeuet keu DPR uroe nyoe kan gét awak kah si awai malah teungoh ngat jih lom. Awai entak ie lom urang. Aduh, kiban. Ai mé ie lom. Urang peuduboh ie. Peuduboh ie. Ka. Jadi beda zaman beda didikan, beda zaman beda karakter ureueng. Teungoh beda lom untuk cara mentauhidkan manusia itu menurut zaman. Jadi tapeuturi ureueng ngon agama menurut hal. Nyoe adalah sebaik-baik manusia yang bisa mencerna keadaan sesungguhnya apa diminta oleh keadaan, dia yang akan menjadi wasit di dalam keadaan itu sendiri. Walillahilhamd. Nah, Rasulullah Nabi neupeugah bak geutanyoe, "Wala yanbaghi lil alimi ayyaskuta ala ilmihi, wala yanbaghi lil jahili ayyaskuta ala jahlihi." Keu ureueng nyang na neubi iéleumé lé Allah, keu ureueng nyang na neubi pham lé Allah teuntang agama, nyoe payah seumeubeuet. Nyang keujeuet keu teungku-teungku, nyang ka jeuet keu teungku, bék lé tapike keu peue laén, taseumeubeuet ilée gampông droe teuh, biarpun aneuk miet, aneuk miet ubeut-ubeut. Nyang keujeuet peusan gurée teuh mandum, adak pih aneuk miet balée ék manok, balée ék canok, geuyue seumeubeuet. Abu Kuta Krueng sabe neupeugah neuyue seumeubeuet, Abu Mudi sabe neupeugah neuyue seumeubeuet, Waled Nu sabe neupeugah neuyue seumeubeuet, ulama-ulama laén mandum peugah neuyue seumeubeuet. Maka jih geutanyoe nyang ka na iéleumé neubi lé Allah lam pham lam até teubiet sapo, nyoe bék lé tamita raseuki, meunyoe gohlom taseumeubeuet. Ngon taseumeubeuet nyoe na cara geupiléh Tuhan. Bék bagaih that tanyoe terlena dengan hal dan ahwal kelakuan dunia ini. Dunia ini penuh dengan rekayasa iblis. Dunia ini penuh dengan warna yang diwarna oleh pesona duniawi. Nyang beutôi, dunia nyoe adalah ad-dunya'u mazra'atu lil akhirah. Dunia ini adalah tempat bercocok tanam untuk akhirat. Nyoe teungoh, nyang ka lheueh-lheueh meukeuluwarga. Nyang ka lheueh-lheueh meukeuluwarga, ka jeuet nyan ju neunikmati udeb. Adak pih peusoalan hana kaya lom neubi lé Allah, neusaba. Adak pih peusoalan gohlom neubi hareuta lé Allah Subhanahu wa Taala keu keuluwarga droeneuh, neusaba. Nyang peunteng peue? Nyang peunteng tanyoe menjadi keluarga yang bisa menuntun anak-anak tanyoe ilal jannah, kepada surga. Karena hai that udeb nyoe jih. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe neubi lé Allah. Nyang ka rayeuk nyoe bandum neubi lé Allah. Tanggong jaweueb leubeh daripada ureueng nyang ka leubeh awai neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Beda. Nyoe nyang ka rayeuk nyoe cukup hék udeb nyoe. Ini jalan sudah ada dua bagi kita. Ada yang ke sorga, ada yang ke neraka. Meunyoe aneuk miet nyang meuninggai-meuninggai, mungken hana lé pilihan jalan nyan keucuali si keu syeuruga droe. Tapi meunyoe geutanyoe nyoe ka dua boh jalan adoe, jalan keu syeuruga udeb, jalan keu neuraka pih udeb. Beutôi lé? Kameh hana peue na. Udeb jalan. Maka jih tanyoe harus sadar diri, untuk apa saya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala ke dunia ini? Ha, hai beutôi lé. Untuk apa saya dijadikan oleh Allah ke dunia ini? Mak dan ayah sebagai perantara tanyoe lahé keunoe donya. Makanya pengabdian tanyoe hanjeuet putôh. Nyang keuji jameun kon geupeugah tanyoe. Pertama mak, nyang keudua ayah, nyang keulhèe gurèe, ureueng nyan ban lhèe bubèk tadot-dot kon. Ureueng nyan ban lhèe bubèk tadot-dot. Lhèe droe ureueng nyan ureueng keuramat lam donya. Donya akhirat keuramat keu geutanyoe lhèe droe ureueng nyan. Biarpun ma tanyoe hana seumayang, biarpun ayah geutanyoe hana seumayang. Keu lakoe wajéb tataat sagai meunyoe peurintah nyan peurintah gèt. Keu lakoe wajéb tatadém mantong meunyoe seulama tidak melanggar dengan aturan Allah. Tapi meunyoe keu ma ngon keu yah, beurangkapeue wajéb tapeugah, han glah keucuali cit payah taat keu ureueng nyan. Droe-droe nyang ka lheueh meukeuluwarga, keu lakoe neutadém mantong, nyang bèk neupake-pake mantong ka jeuet. Masa aju-aju, rumoh ukuran preh bak geuchik sabe, pane até mat. Pahan ka meungamok itanyoe peurumoh, ka meungamok wajar sigoe-goe. Ban tapeugah teuma meuseue, tapi bèk kayém-kayém that. Talakèe péng bak lakoe wajar, tapi bèk leubeh-leubeh that. Bèk saban lakoe tanyoe ngon lakoe gob. Lakoe gob até, ipuwoe péng le-le, na gaji bulanan. Lakoe gob até, ipuwoe péng jai-jai, na ATM sajan i peujabat. I lakoe tanyoe kartu nama caleg ngon ATM saban geupike geuh nyan. Hana geutu'oh beda. Jai jok lé-lé ngon geuh kartu nama caleg, gobnyan geujak pakat jak bak bank tanyoe. Geukheun bak tanyoe, "Masih nang tajak bak bank, ka na ATM tanyoe, ya." Mantong ka caleg nomor 3. Peugah bagaih na ya ga, ya tigam. Kon ATM jok kartu nama yue coblos. Nyan dum bangai lakoe tanyoe. Makanya bèk tadot-dot lakoe teuh. Lakoe teuh cit teuh keu handphone cit ka bangai bacut. Nyoe keunong dot-dot lom sabe tiep uroe tadot. Pane na akhé buet ka teungak-ngak keudroe lakoe tanyoe. Tiep uroe keunong dot. Sigoe-sigoe keunong dot, sijeuem jiteungok. Lakoe tanyoe ka bangai meukeudroe geuh. Teuti ubloe pupuk kon pupuk geupuwoe, lhok geupuwoe, ka bangai geuh nyan. Bèk sabe keunong dot bak Ibu Kartini mah. Bèk kayém-kayém that dot lakoe. Lakoe droeneuh cit nyang geuseupiké cit keudroe aneuk keu aneuk geuh, bumeutuah lôn. Lakoe uroe nyoe kon han geubi péng, tapi hana péng. Han teumpat mita pih péng uroe nyoe, cit neupeujeuet droeneuh keu agam lhèe neuk mita péng that lhèe. Udah teumpat tamita péng, ho nyang tatajôh hana péng. Bak sawét takeureuja hana péng, taék u cit hana péng, pineung cit hana yum, 3000 sikilo kan. Deuh tayue ék bak awak ék pineung 3000 sikilo, pèh tatamah ongkoh ék lom keu jih, pineung-pineung cok keu jih lom. Pineung-pineung sibak cok keu jih, tamah ongkoh ék lom 2000, 5000 ongkoh ék. Pineung yum 3000. Cit hana péng. Lakoe droeneuh cit geupiké keu droeneuh watèe uroe. Nyang ureueng agam nyang lam ulèe nyan cit ureueng inong geuh. Nyang nyoe ulèe taplah dua. Siblah inong geuh. Siblah aneuk geuh. Ladôm taplah aneuk, aneuk droe. Aneuk inong gob. Taplah dua nyan, ulèe-ulèe geuh cit aneuk ngon inong geuh teuk. Aneuk siblah, inong siblah. Aneuk, aneuk droe, inong, inong gob. Bèk le-le that lakèe péng. Nyoe nyang ipeureulah tinggai, meusti blang batèe tinggai. Bèk saat tapeusan di barang bak online. Kalau nyoe mangat that peusan barang bak online, sira-sira duek aju bak HP, teugon aju peue-peue nyang mungken teugon, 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 kaya kirém lé. Ka trok lé awak J&T dari Peureulak. Ai dah na. Awak J&T mé barang wa bompang ikot. Na barang-barang tanyoe na hana lé. Ai tanyong lé awak J&T. Pat rumoh Kak Nurbaiti? Ai tanyong lé awak jih, awak mé barang. Pat rumoh Kak Nurbaiti? Peugah lé awak keudè nyan, rumoh Kak Nurbaiti, ya. Rumoh Kak Nurbaiti neujak laju keudeh lom. Deungon u blang. Jurông-jurông jrat umum. Deh. Jurông jrat umum, lheueh nyan neujak laju keudeh na lueng. Na bak lueng nyan, lheueh lueng na cot saboh. Lueng nyan kalau na tutoe, baru geuneuk peugah lagèe cit. Nyoe neujak keudeh payah neumé trieng droe ngon lingkeue sikrek. Abladeh rumoh nyan deh. Rumoh-rumoh sikan, rumoh panggong. Rumoh papeuen panggong, ya teuh geuéh droe geuh yub geupeurahai iték. Nyang keunan neujak aju. Dipeugah lé awak keudè nyan. Teuh tapeuriksa barang peue geupeusan lé Kak Nurbaiti. Hana rayeuk barang binoe COD. Peusanan Nurbaiti Blang Batèe COD. Dari Jawa Barat. 18 ribèe. Nama barang Cepitan Ketiak Syar'i. Rupa jih ngon beuet-beuet gulèe geutiek. Tinggai bak binéh jrat deh. Peusan barang ngon beuet-beuet gulèe geutiek. Hai teuh hana buet geubuka lé geuh, geubeuet lé geuh. Tanyoe nyang peureuté-peureuté kaca-kaca siblah tinggai bak mari hana peureuté, tinggai peusan barang nyan are. Peureuté droen keu saban ngon mari lôn siblah tinggai kaca teuk bak mari kon. Siblah teuk ka beukah. Teuh droe taboh lipèh u binéh lagèe nyoe. Mahan deuh. Siblah ka teuplèk. Peusan barang Cepitan Ketiak Syar'i ngon beuet-beuet gulèe geutiek. Kamoe awai hana lagèe nyan, meunyoe peureulèe beuet gulèe geutiek, cok ju péng grik dua neuk peuduek jinoe. Bak saboh geucai teuh ijak. Hah? Keu ureueng nyang na ileumèe neubi lé Allah payah seumeubeuet. Keu ureueng nyang hana ileumèe payah beuet. Nyoe dayah ka neupeugah lé almarhum Walidi, neuteruskan lé aneuk gobnyan, neuteruskan lé meulintèe gobnyan. Nyoe ka maju. Lôn seujak terakhir bak dayah nyoe watèe kutika meuninggai Walidi ngon Abu Kuta Krueng neujak. Na geujak Abu Kuta Krueng keunoe? Watèe meuninggai Walidi, na geujak? Inoe meudoa lam seumeujid nyoe, na lôn di dalam. Oh, na lôn. Kujak ureueng ngon Abu Kuta Krueng, kumeudoa keu Walidi. Hana bilék jih, ureueng na bilék kuneng jih. Nyoe ka na ka lagak. Kah-kah ka lagak, ka kaéh bilék lagak. Péng hana kaboh. Kaboh péng kah, ha. Jak putéh beujumon mantong kajak beuet, na keudroe. Péng minyeuk ka jok, kayue peugah mak ma keu teuntèe trok jak keuet, kayue boh keunoe meusinaleh. Bèk ma kah kriet saban gèe kah cit. Lôn ka kuat keu kah, kuat keu kah, kuat bak dayah, karena lôn kuat beuet cit. Peugah bak ma teuntèe na meusiat, ma kah, yah kah, peureté cok minyeuk ka dai glé. Teuntèe mudah raseuki kayue jok, seudeukah dayah beu ngon geutôb lampu. Bèk kah putôh lampu pi peugah bak baba, putôh lampu pi peugah bak baba, klep lé seutip pi peugah bak baba, maté lé seutip pi peugah bak baba, gadôh silop pi peugah bak baba, nyoe kèe baba. Ha, meunteuka. Lampu dan. Hei, udah ada. Lôn agak-agak maté nyan cit. Ka puleuen lampu, teuh uroe ka puleuen. Hai geuboh listrik lé baba. Na keudroe. Lôn bèk kapoh 12 mantong hu lampu inan meutuah sabab ka tadroe pudeb gégé galak. Nyoe dayah kèe cukup cok. Gam nyoe tiga. Dan inong-inong beugleh, bèk kuto that. Awak roh teuk ka jeuet keu ibu, ka jeuet keu lam peurumoh gob, beugleh bacut. Nyang broh hana payah peugah, beugleh. Dia tajak ka lagèe tajak bak tempat pembuangan sampah terakhir. Beugleh bacut, lagak-lagak awak kah, ha. Awak kah lagak-lagak lom, ganteng-ganteng lom. Beugleh bacut. Kuto beudôk cilok. Ha. Nyang hana-hana ileumèe payah beuet, ureueng inong, lagèe nyan cit, droe payah beuet meusaboh watèe. Ha, ék neubeuet biasa, neujak u dayah. Ha, ék dayah, neujak seumeujid. Ha, ék seumeujid. Neujak lam blang ni. Sapa hai neubeuet, ho sini jamaah. Meulasah bèk, meulasah hai neubeuet, di dayah hai neubeuet, seumeujid hai neubeuet, lam blang ni. Beuet meunan saboh watèe. Linto-linto barô nyang bak jalan na, nyang ban-ban meukawen gampông gob, geujak meulasah tiga goe. Meukawen tok gampông gob. Hana jak-jak meulasah. Jak salah geuchik, jak salah teungku imum, jak salah sakeudeh, jak salah kaur, salah po gampông. Lagèe ajok keunoe cukôp gab awai, ka geuintat awak lôn si pura-pura idéh di Meureudu. Ka geuintat keunoe. Atôh blang batée geuintat lé geuchik, Teungku Imum, Sekdes, anggota DPR lom. Geuintat nyoe linto barô nyoe, gét akai jih, gét akhlak jih, beujeuet keu ngon nè sinoe blang batée, beujeuet keu sahabat nè sinoe, bui bang-bang nè sinoe blang batée, bui Ahmadiyah, beujeuet keu lampu. Trok blang batée meulasa hana teubiet, seumeujid hana ijak. Bak khanduri gob hana teubiet, khanduri maté hana teubiet, khanduri udeb hana teubiet. Peue lampu, lampu ya saya. Bukon droe nyang keumah. Tanyoe peugah lom terima kasih banyak ka lheueh intat linto barô keunoe bak kamoe. Neumé lom lagée nyoe kamoe peunyakét droe hana teuho tulak, tamah jih lom. Peunyakét awai hana teuho boh, tamah jih lom. Beugöt akai bacut. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe nyoe, nyang ka trok-trok keunoe malam nyoe. Nah, nyang ka trok-trok keunoe malam nyoe, ceumeucu bék lé. Piôh ilée beulhèe buleuen. Ka lheueh geudakwah. Na pancuri malam nyoe, na. Ban teutupat sagai. Kadang bak jalan. Kadang idéh. Tapi sikée sang cok kuinoe sang. Nyang peureutée ceumeucu ka jipiôh lé beulhèe buleuen. Jadi pancuri bangai. Sikula han beuet dan. Pakon hai jak sikula panyang na jih ceumeucu le-le gepak jih. Ceumeucu pih gampông inoe wéh-wéh, blang batée, Musa, blang batée, inai keudè peureulak, ceumeucu pih bubeuet, bola lampu icue. Pancuri. Bola lampu, grek. Tangen aneuk miet. Manok, iték, lam, cangkôi. Ka senior that tabunggah 3 kilo. Buet dah. Tapiôh keudeh kon. Nyoe pancuri-pancuri nyang ka trok malam nyoe, ka jeuet piôh keudeh ceumeucu beulhèe buleuen. Lheueh-lheueh puasa pakat lom, meunyoe tameulai lom, tameulai lom, meunyoe tapiôh permanen, piôh laju. Lheueh-lheueh uroe raya nyang ka tuha-tuha meukawen keudeh. Oh, meukawen, bèk meukawen di blang batée nyoe. Meukawen bèk meukawen peureulak, meukawen bak lôn keudeh meureudu. Kawen u Langsa keudeh ladôm. Kawen Takengon keudeh ladôm. Kawen keudeh u Lhok Teumawé ladôm. Man pakon aneuk sahom kawen, jadi pancuri jih ka meusiseue. Hana lé inoe mandum. Nyoe gampông keuneuk peugöt. Awak kah nyang beuyakin kajak beuet. Nyoe kajak nyoe malam nyoe dumnoe, malam-malam ukeue, malam kujak lôn, lôn dakwah ukeue kujak lôn, kujak bak kah. Wak mantong keuh. Aduh. Beuyakin keu ka beuet, beucarông, beumalem, beujeuet keu aneuk mak, beubalah jasa mak, balah jasa ayah. Ngon yah bèk meudot-dot su, ngon yah bèk meudot-dot su, ngon ma bèk meudot-dot su. Yah keu ka salam, ma keu ka salam, ka salam ma keu ngon idong, bèk ngon dhoe, bèk bangai. Ka salam ma keu ngon ulèe, ka salam ma keunoe peuduek. Nyan aneuk kèe, paham ju tiga. Jadi ngon ma teungon idong ka salam, idong dah lé. Nyoe punyueng. Nyoe ngon ma ngon nyoe salam, teuh keuluwa kon inong-inong lé pane ajaran pih dari putan. Até salam cok ju peuduek. Paham dah peuduek. Meunyoe ngon ma ka salam bèk teungak-ngak ngon idong, ka tanyong bak ngon keu ilong, parah idong nyoe punyueng dah. Ngon ma keu ngon idong ka salam jaroe teuh. Ngon jaroe ma keu idong keu teuh, nyoe keunoe ka peuduek. Cum geuh. Ngon ma keu keunoe tulèe ka peuduek. Nyan meunyoe ngon ma keunoe tulèe, meunyoe ngon ayah baru. Muoh tali. Ka salam ngon ma keu ngon idong. Ka salam ngon ma keu ka tuah ma keu na kadeungoe. Teukawoe ka tuah ma keu ma kah ka niet ureueng tuah ka tuha. Peugah bak ma keu ma teuh kutuah sigoe. Aku cum neuh sigoe. Syeuruga han tatem cum. Tatuah ma teuh nak meuri aneuk beuet. Nyoe meuseue kawoe nyoe lé ujian nyoe. Peugah bak ma, "Mak, leudong lé, keuboh. Aku tuah." Nyang agam-agam lagèe cit. Ka puwoe teukawoe u rumoh teungoh, ka cum jaroe ureueng gampông mandum na kadeungoe. Ureueng gampông adak pih tuha, adak pih muda, adak pih na seumayang, adak pih hana seumayang, ka cum laju jaroe lé. Dah ijok seudeukah, bèk bangai. Mandum jicum jaroe, asai meurumpok bak keudè, "Assalamualaikum." Salam. Cum jaroe lé. Dia cum jaroe, ka seudeukah. Ibi, buah ibi ka gak kai. Dia cum jaroe lakèe seudeukah wéh. Mumaklum keu kubi meuseue. Nyoe ka salam mata, ka salam mata. Pane tajok seudeukah mah. Yo, nyang tuha nyang agam-agam, até kawoe gampông, adak pih na seumayang, adak pih kon ata ureuëng jih. Adak pih na geuseumayang, adak pih geuhnyan teungku, adak pih geuhnyan kon teungku, kacôm jaroe mandum. Na ka deungoe? Meunyan beureukat iéleumé nyang keu. Jadi inong nyang cit, pok cupo i gampông, pok mawa i gampông, pok mayeuk i gampông, pok umi tuha i gampông, pok umi muda i gampông, pok kakak-kakak lé tingkah i gampông, kacôm baju jaroe. Kum salah mai. Di kacôm jaroe pasti keu keumah geuh that akai akhlak, artinya bagus, bagus peue? Babussalam. Geuh that akai tiak Darussalam lampôh u jaroe-jaroe lôn icôm. Wah ka? Gimana? Ratu ngaté ka keu anji. Kamukoh ka ujoe jakeuet-jakeuet meudua nalé. Ata tem com jaroe. Meuseutée kawoe hana gagah ndai keu kamoe pane bajôh seudeukah. Acruk lom deh, beusakét keu deh. Ha, falillahil hamd. Nah, jadi, payah beuet meusaboh watée. Umi na neubeuet? Nyang tuha-tuha, nah. Nah, purong. Jumat, pat beuet. Inoe. Ha, soe seumeubeuet babah. Ha, ayah. Ha, ha. Apa ya? Ha, uroe Jumat. Na jok seudeukah. 2.000. Hai tambah nggeh walung ci 2.000. Tapi hana peue lah, nyang penting meunan. Keu lakoe neuh, bèk neudot-dot dak pi lakoe han geutem beuet. Bèk neupake. Lakoe neuh neujak Jumat mantong. Lakoe droeneuh uroe Jumat. Pajan Jumat? Baroe peue singoh? Baroe sa. Nyang lakoe droeneuh neujak Jumat mantong. Pat seumeujid noh? Pat. Dipeugah bak lakoe droeneuh, "Sigam, keudeh seumeujid." Bai rumoh. Dah hana-hana teumpat seumeujid, neutuléh bak keureutah beu na agam ngon masjid. Keudeh bunoe. Dijak keunan yue uroe Jumat. Bèk woe rumoh. Neutuléh juga pintoe nan gét ureueng pran, gét jabat pran, laki-laki keudeh, perempuan keudeh. Di droeneuh keu nyan neutuléh masjid. Keudeh deungoe. Dipeugah bak ayah sigam, ayah sigam, neuh keudeh. Di bèk woe uroe Jumat, woe u rumoh. Woe jak seumamprot, woe u rumoh. Woe jak tarek RBT, woe u rumoh. Woe jak keumawe, woe u rumoh. Uroe Jumat, woe u rumoh. Uroe-uroe manök. Palak teuh. Ureueng agam han geujak Jumat, keu palak teuh. Geujak Jumat jih. Lôn hana target leubeh teuhadap awak droeneuh sinoe lam watèe. Hana payah pih na saleh-saleh that droeneuh ngon lôn, hana payah. Lôn peurtama kon ureueng saleh that. Nyang keudua, lôn hana mimpi pih ureueng droeneuh beujeuet keu saleh mandum. Nyang peunteng beuna na seumayang mantong ka göt. Aneuk yatim jak jok pesantren mantong ka göt. Nyoe, nyoe pesantren nyoe peurayeuk. Jak agam jak jok, jak inong jak jok. Na ka deungoe? Wak ka agam. Nyoe keunoe kaya beuet ka peurayeuk pesantren. Beu-ubé pesantren Budi Mesra teungoh nyoe. Pakat? Pakat. Beurayeuk inoe. Ucarong, beu beudôh alumni inoe. Beusingoh alumni Blang Batèe, camat pih alumni Blang Batèe, anggota DPR alumni Blang Batèe. Lam peunjara pih beuna cit ladôm. Hai kon jih lam peunjara keureuja bak kantô peunjara. Keureuja satpam, peugawée, nyang meunan dulu. Jak tamong keunan kon. Tamong keunan, tamong gob mantong. Adeungoe, nyang inong-inong pih lagèe nyan, beuna bak doktor. Beujeuet keu doktor singoh awak kah. Pat alumni toh doktor. Alumni Babus Darussalam, Lampoh U. Hai. Gubernur Khofifah Indrawangsa, Khofifah Indarwangsa. Gubernur Jawa Timur. Gubernur Jawa Timur nyan alumni Peucét Mojokerto. Mojokerto Surabaya. Pakon kuteupeu lôn alumni Mojokerto Surabaya Khofifah? Karena na kujak keudeh u Mojokerto watèe kutika Muktamar Pergunu, Persatuan Guru Nahdlatul Ulama se-Indonesia di Pidie Jaya lôn jak. Di Aceh Timu na awak laén jak. Watèe trok keudeh kamoe Peucét Mojokerto Surabaya, nyang bi kata-kata sambutan oleh seorang wanita dari Jawa Timur, sekarang menjabat Gubernur Jawa Timur. Dipeugah inan, alumni peucét Mojokerto alumni di sini. Iban bangga geuh, oh, pesantren nyan. Alumni geuh nyan gubernur jeuet, kon. Makanya wakah beuyakin keu kabuet sinoe, ban ibi ben, ibi dak teungoh-teungoh. Doktor spesialis gigi di Kota Peureula. Paling rayeuk ibuka klinik atas nama Nurjannah, alumni Babus Darussalam Lampoh U. Kiban singoh kon. Mantong jak bak bank BPD. Satpam. Bak bank BPD, alumni Babussalam. Darussalam Lampoh U. Ban bangga deh. Mantong jak bak jalan. Bai sitôp lé polisi. Iyup. Alumni Darussalam Lampoh U. Polisi göt akai. Lheueh iseutôp, ibi saleuem. Lheueh ibi saleuem, icôm jaroe awak mé honda lom. Bak deuh hana beureh surat, tapéng 150. Habéh hana beureh surat. Hai denda keu negara. Ban tajak udeb bak pasai eungkôt, toke bot, meugeudidi di Peureula. Alumni Darussalam Lampoh U. Seunang gak keu macam-macam itu? Seunang. Nyoe kan, nyoe hana yakin keu ureueng nyoe ka beuet. Ban tajak u keudè Peureula, ban tawoe pasai, iyup pri, iyup pri, ipinah karton. Soe? Alumni Babus Darussalam. Bangga até. Saya juga punya bangga. Baba punya bangga. Almarhum Walidi juga bangga karena alumninya menjadi orang penting di dunia ini. Makanya ini adalah kesempatan terbaik bagi kèe. Watèe umu ka 30, watèe umu ka 35 lé kamoe, nyoe han mungken lé untuk itimoh motivasi-motivasi nyang göt, karena umu dumnoe nyoe ka tapike keu aneuk teuh, ka tapike keu ureueng inong teuh, ngon tapake-pake mantong ka sép watèe. Ami tak lôn umu, tak ma kah ngon geupake-pake ngon yah kah mantong ka abéh watèe. Nyang penting kaya sekarang lé ya. Aja kaya gadong pake. Igob hana pake-pake, kaya laju. Idéh kon, nyang ka gadong pake-pake. Lheueh pake nyoe, ka tapike jih lom 200 kum pake lom. Lhèe-lhèe uroe sigoe pake teuh lagèe ureueng jiubat. Hai teuh kaya teuh, hai tapé. Nyoe meunoe cit. Nyoe reuta umu wakah ka pike keu beuet, ka pike keu sikula beucarông. Nyan seucarông singoh ka buka praktek i Peureulak inoe, doktor spesialis gigi, doktor spesialis kandungan, doktor spesialis dalam THT. Bèk leu-leu that kacok péng, na kadeungoe? Ka jarom nèk keu inoe dari dalam batèe, bèk leu-leu that kacok péng, 10 ribèe mantong sigoe ka jarom, jarom tuha ka pakè. 10 ribèe mantong kacok péng. Jarom bika jarom göt that sabab. 10 ribèe mantong kacok péng. Kamoe lom jarom ureueng meucok péng dah. Maka, "Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Perjalanan hidup selalu singkat. Perjalanan hidup terlalu ubit watèe. Tapi manusia dituntut untuk mengabdi sepenuhnya kepada Allah. Di uroe seumalam, tanyoe harus na watèe keu Allah minimal 10 minèt, berarti 50 minèt taseumayang. Mungkin hana 5 minèt, karena na taseumayang lom inan, na tabeuh hadas lom inan, na tajak u mon lom inan. Paleng niet watèe keu Tuhan, uroe seumalam 50 minèt karab trok sijeuem. Dumnoe sagai geulakèe watèe lé Allah bak geutanyoe. Selebihnya gunakan untuk kebaikan. Tapakèk untuk tamita rezeki, tapakèk untuk taéh, tapakèk untuk hal-hal yang positif lain, ya silakan. Allah neulakèe sagai watèe bak geutanyoe siuroe simalam, sijeuem sagai untuk pengabdian keu Allah. Nyang keujeuet ureueng inong, ureueng agam, minimal lam udép nyoe ka han ék tapeubuet ibadat leubeh, beuna seumayang mantong ka göt. Han idong seumayang nyan meunyoe geutanyoe hana ileumèe. Han idong seumayang nyan meunyoe geutanyoe kon hana tameurunoe ileumèe yoh manyak teuh. Han teukeudi pun na idong seumayang, meunyoe yoh manyak teuh hana ileumèe, nyan seumayang nyan sama dengan diragukan untuk sahnya. Karena apa? Seumayang hana ileumèe. Nyoe keuh nyoe, teungoh geuseumeubeuet lé gurèe, beuet beuyakin adoe meutuwah. Beuet beuyakin na dong tuah. Nyoe inong pih beuet beuyakin, nyang agam pih beuleubeh yakin lom. Karena harapan bak aneuk agam dua kali lipat daripada ureueng inong. Nyang keujeuet janji Tuhan keu ureueng agam. Geuyue bi pusaka dua boh keu ureueng agam, saboh keu ureueng inong. Beuet beuleubeh yakin ureueng agam ngon ureueng inong. Karena ureueng inong nyoe dak beurangkaban jareueng nyang jeuet keu pimpinan dayah. Adak beurangkaban jareueng nyang jeuet keu pimpinan majelis tertinggi. Tapi ureueng agam memang cit keuturonan raja. Memang cit ureueng nyang jeuet untuk pimpin nanggroe, pimpin agama, pimpin imam. Nyoe ureueng agam teuh. Nyoe keuh nyoe tanggong jaweueb bagi tanyoe bacut sapo. Bèk takira mungken uroe nyoe bèk. Ulama gurèe-gurèe tanyoe uroe nyoe, nyang ka jeuet-jeuet neuh, nyang ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe. Nyoe droeneuh hana neuseumike si awai akan jeuet lagèe uroe nyoe. Tapi soe nyang peujeuet nyan? Allah. Ngon peue jeuet nyan? Bil ikhtiar, bil ihtisabil mujad. Deungon usaha nyang sungguh. Deungon usaha nyang yakin, deungon tawakal, deungon doa gurèe. Adak hana rayeuk tabeuet dayah, meunyoe gurèe doa keu geutanyoe seulamat donya akhirat. Adak hana rayeuk tabeuet dayah, meunyoe doa gurèe keu tanyoe gèt, leubeh malém tanyoe ngon gurèe nyan kadang-kadang. Adak pih hana gèt bak, tapi meunyoe gèt tanoh, adak pih hana gèt bak, meunyoe gèt tanoh, rayeuk imuboh, bèk takira peue neuh. Kawé jeuet hana gèt, tapi eungkôt item kab nyang gèt. Meunyoe tanyoe yakin. Beuneueng jeuet meukiweng-kiweng, tapi eungkôt teutap gèt. Meunoe jih, tabeuet jeuet hana jiôh, tapi tanyoe carông beureutoh bila Allah. Leubeh-leubeh nyoe dayah, nyoe dayah beureukat bila Allah. Nyoe abu-abu daripada almarhum nyang pat gurèe geutanyoe nyan, abu daripada gobnyan dayah nyoe. Nyan geujok keu abang gobnyan. Nyoe dayah ka trép, ka beureukat bila Allah, beuet beuyakin. Pakat ngon keunoe, beuna seumangat. Nyang bèk kaminah inoe, hana keunoe. Nyang meunyoe kaminah inoe, kupeukawen ngon ureueng tuha bak. Meuseu kaminah inoe kupeukawen ngon ureueng tuha, dak kon kupeukawen, kumeudoa bak Allah, beumeurumpok lakoe keu nyang tuha beuh. Hana kumeudoa cit. Beutuha lakoe keuh. Bèk kaminah-minah meuhan. Teuk ka kaminah lé keudeh, kaminah lé keudeh, kaminah lé keudeh. Ya agam-agam lagèe nyan cit, ka beuet jih inoe. Bèk kaminah u laén ilèe, keucuali kadang ka payah minah u laén. Saban cit dayah nyoe ngon dayah jéh. Meuseu kajak beuet u Takue, kajak beuet Mudi, kajak beuet Lhok Nibong, kajak beuet u laén, saban cit, karena inoe gurèe-gurèe rayeuk cit, nyoe bukon. Ya kan? Pak Walong na cit, lôn saban na pesantren CBO. Alhamdulillah, na aneuk miet meudagang, isideh di Kota Meureudu, di Pidie Jaya, leubeh kureueng 100 droe. Agam mandum ideh bak lôn, hana inong lagèe awak kah. Inoe na aneuk inong, deuh aneuk inong lagak-lagak lom. Lagak-lagak, gleh-gleh pih lom. Ya kan? Na teungoh nga cut-cut. Ideh hana agam mandum. Ideh, maka jih lôn kuteungoh cit meuseu pesantren, kuteungoh cit agam mandum ideh. Hana inong, tapi ideh agam mandum hana inong. Ideh meunyoe aneuk yatim bak lôn pri. Meunyoe kon yatim bayeue 300 ribèe sibuleuen. Meunyoe yatim pri. Makan kamoe ideh lhèe uroe sigoe. Oh, kon ha. Lhèe goe siuroe. Ya, lhèe uroe sigoe ka maté aneuk gob. Lhèe goe siuroe pajoh. Biaya 300 ribèe sibuleuen. Pajoh bu, lhèe goe siuroe. Deungon menu sie unta. Ah, na rarek teuboh binoe. Ha, kan? Pokoknya beuyakin deh. Beuet laju. Inoe dayah nyoe ngon dayah jih saban cit. Man keu kadang-kadang teuka rayeuk singoh hai lé kabuet inoe ka lakèe idin bak baba. Ho nyang geuarahkan lé baba, kadang geuarahkan u Takrueng, kadang geuarahkan u Mudi, kadang geuarahkan u Paya Pasi, kadang geuarahkan u Lhok Nibong, nyan barô jeuet kajak. Meunyoe hana idin bak gurèe, nyoe kupeugah bak baka. Meunyoe hana idin bak gurèe, bèk kajak u dayah laén. Na keunoe? Nyoe udép. Inoe tamita beureukat. Beureukat nyan hana deuh. Nyang deuh nyan bak Allah. Nyang keujeuet meunyoe hana idin gurèe han tuah hai agam-agam. Meunyoe hana idin gurèe, bèk kajak beuet dayah laén. Geukheun lé gurèe bèk, ka keubèk. Abeuet tuju inoe, meu'oh keudroe singoh. Bèk kacu kajak beuet, karena nyan tamita beureukat. Meunyoe hana idin bak gurèe, meunyoe hana idin bak ma, keu bèk kajak dayah laén. Inoe juga dua, kamé ngon-ngon keu keunoe, kamé tu tunangan keu keunoe. Di sinoe ka meukawen. Lheueh ka meukawen, ka duek kah inoe bak komplek inong, iduek lakoe keu bak komplek agam. Kah ka seumeubeuet inoe jih, seumeubeuet ideh. Watèe peureulèe woe kawoe lé that, ka lewang lé lom dua ateueh. Hai enteuk teuntèe ka pré beuet malam-malam Jumat, kawoe lé that keudeh nyoe. Anjing teuingat. Pusu, ah. Pusu. Na toh ka eu paéh. Soraya ulèe ngon badan. Ulèe. Na toh ka mat-mat. Dah. Bèk ka mat-mat paéh jih. Irudah babah watèe keuh. Ya kan? Jih meunyoe paéh, paéh ka rayeuk leubeh bisa lom, teuh busu leungkap tu. Mak kah ka geudoh paéh karena ka trép udép geuh. Ai meusti jih dari rumoh Aceh awai ka geudoh paéh. Kah na ka geudoh manyak ka geudoh. Rumoh ka duek pi rumoh moton, paléng paéh man. Mak kah rumoh-rumoh jih duek rumoh Aceh. Paéh le. Udép pi ka trép. Jan-jan hanjai galoi musu ka geudrop. Maka, jadi nyang paleng penting, bèk kajak beuet laén meunyoe hana idin gurèe. Bèk lé kameukawen meunyoe hana idin gurèe. Toh nyang geujok lé gurèe, nyan linto barô terbaik nikah. Agam-agam meunan cit. Nyang penting, beuet laju ilèe. Nyang gurèe-gurèe seumeubeuet, beuet laju ilèe. Singoh meu'oh keudroe geubi lé Allah. Hana payah ya pike keu jeulamé hari. Kadang-kadang cit raseuki geubri lé Allah. Nyoe keuneuk geutueng linto barô tanyoe lé ayah rah barô, cit sawét-sawét geubi, cit jeulamé geubi. Nyang lheueh geujok sawét, lheueh geujok jeulamé, barô tapaplueng. Hai kana sawét. Nah, meu'oh keudroe singoh. Beuet laju ilèe. Nyoe gurèe-gurèe nyang seumeubeuet bèk na pike keu hana jeulamé. Bèk na pike nyoe hana jeulamé, wareuteuk ka tameukawen, pajan tameukawen, pajan tamita péng. Tajak Malaya lé saat, ipeugah lé ngon le that péng Malaya. Hana péng Malaya, saban keu batée nyoe cit. Ipeugah lé ngon teuh Malaya nyan hana payah keureuja, mé creueh mantong. Karena le that péng idéh. Upan ni, saban keu teuh cit. Dan jan neukalon, nyang jak Malaya nyan, 3 thon jak payah kirém péng gampông puwoe lom. Hana péng. Yakin laju beuet, beuyakin. Nyang agam-agam, nyang hana-hana beuet, beuet majeulis taklim meusaboh watée mantong ka jeuet. Nyang penting beuna mita raseuki teuh uroe. Bèk geuduek teuh uroe, bèk gadoh main game teuh uroe, bèk gadoh main wifi teuh uroe, bèk gadoh main TikTok teuh uroe. Mita raseuki. Teuh malam jaga hana éh-éh. Mita raseuki uroe gob. Iteuh éh uroe. Pajan kaya teuh. Malam ka teubiet bak keudè kupi keudéh. Woe poh 2, woe poh 3. Dan teuh woe nyan pih pane na, peue na poding. Pane sapeue poding mupéng dan. Teuh trok keudéh bak keudè kupi rayeuk, boh, teuh teungoh panai saboh. Cit hana péng? Cok kacang dua boh. Cok rukok dua bak. Woe poh 3. Kejak aneuk muda inoe karya ulèe ngon badan ngon. Lagèe baci lam kulah seumeujid, hana bajôh sapeue. Beuéh teuh malam, teuh uroe keureuja. Teuh keureuja nyan beuyakin geuh keu kaya, turot awak Pidie bacut teuh keureuja. Neukalon awak Pidie teuh keureuja kaya ai. Neukalon beurangkapeue buet nyan ya ipeubuet lé awak Pidie meunyoe imeukat kaya ai. Neukalon di keudè peureulak, ya meukat breueh kadang, ha, awak Pidie. Ka yakin meukat kok kah? Nyang meukat ija awak Pidie, nyang meukat alat awak Pidie, nyang meukat Honda awak Pidie, nyang meukat grosir awak Pidie. Awak peureulak, yue-yue prip, bak parkir sagai. Wah, dayong. Makanya hitung gaya dayong. Nak woe gob yue prip sagai, pinah karton lakèe péng 2.000. Prip! Teupèng 2.000. Wah, dayong. Awak Pidie kaya, 3 thon meukat, ka ié beuh Honda gob kan. Awak Pidie. 3 thon meukat, ka ié beuh Honda. 5 thon meukat, ka ié beuh moto. 10 thon meukat, toke-toke, payah woe gampông, cok keudè keu jih. Hai cok ngon gob. Hana yakin ni keureuja gob. Awak tanyoe kon awak peureulak. 3 thon meukat. Dia tahu ka hana haba lé. Teudeue-deue ka lam penjara. Kai drop. Pakai drop sabe ya. Nyoe nyang peureté-peureté geutanyoe bèk roh dan terlibat sabe nyan. Hai tapeugah buet nyan. Pertama dahsyat dengan Tuhan, yang kedua hai taduek lam penjara nyan. Bèk kira tengok penjara nyan, penjara untuk berubah manusia kon. Penjara kok hai taduek bèk kira peue. Nyang keujeuet nyang sabe-sabe piôh keudeh sigohlom idrop. Nyang kira-kira meurampok piôh keudeh sigohlom idrop. Nyang kira-kira pencuri piôh keudeh sigohlom idrop. Buet, buet, buet droe mantong. Bèk tapiké keu buet gob. Masalah hana seunang ureueng, bèk tapeugah ureueng teuh hana seunang geutanyoe. Bèk kira ureueng seunang geutanyoe. Meusikeudroe numi nyang peureté udeb-udeb nyoe. Dumpeue salah bak ureueng. Bèk kira peue ureueng. Taboh budak mantong salah bak ureueng. Meusti droeneuh budak-budak droeneuh neuboh. Lip-lip droeneuh neuboh. Lé neuboh budak ka lagak deh. Lé neuboh lip ka lagak deh. Pakai kacamata lom. Nyang kacok droe yak seuet ie neulhong. Meusti. Kai kheun cit lé ureueng. Wah, jak u blang moto pakai lip hai. Entah na pakai lip rumoh jih. Lip-lip droe tapakai. Budak-budak droe tapakai. Kacamata-kacamata droe tapakai. Drom-drom droe tapakai. Kacok drom teuh seuet ie bijèh. Beungèh gob. Kai kheun lé gob. Lah, yak seuet ie bijèh mantong boh lip. Kai kheun lé gob. Manusia ini serba salah. Ramé aneuk teusalah. Ikheun lé ureueng, meusti ramé that aneuk nyoe droeneuh. Neumeukawen, barô 3 thon. Na aneuk neuh lhèe boh. Ikheun cit lé gob. Di mak ni wéh-wéh. Inan sabe iduek. Inan hai su. 3 thon neumeukawen lhèe boh aneuk ih. Padahai aneuk-aneuk droe teuh, pruet-pruet droe teuh. Tapi pruet-pruet droe teuh. Kok gobuk cit? Saboh macam tu, 5 thon ka tameukawen. Hana aneuk miet meusaboh pih. Ikheun cit lé ureueng, wah, anjing sapeue buah. Ureueng ka ikheun cit. Anjing sapeue buah. 5 thon ka meukawen hana aneuk miet meusaboh pih. Sebenarnya payah tatanyong bak manusia, mau ke apa sih? Maksud jih meunyoe ramé aneuk miet salah, hana aneuk miet pih salah. Makanya manusia nyoe hai neupiké. Kalau kau pikir terhadap manusia ini, ke akan rusak pikiran ke. Hana urusan dengan manusia. Nyang meusti lagèe lôn dakwah, meusti lagèe lôn kupeugah mantong ubé jeuet droe mantong. Hana kupeugah huköm mantong ka jeuet, hana kuhôi gob mantong ka jeuet. Masalah hai neudeungoe urusan droe. Lôn nyang penting teuku hana gadôh peunatian ka jeuet. Beutôi. Ai neupiké keu ureueng jih. Ureueng macam ikheun peugah-peugah nyoe, meunyoe teupeue teuh peugah geuwék keunoe, geuwék keudeh, geuwék keunoe, geuwék keudeh, oleh rasa habéh dakwah, meunyoe teupeue peugah. Neukira mangat duek inoe. Bukan mangat duek inoe. Ini kursi panas nih. Ureueng mata keunoe mandum. Kan? Salah-salah hana teupeue peugah pih. Ureueng keunoe mata mandum, meureutoh mata keunoe ureueng, bèk dikira droe peue, salah-salah hana teupeue peugah, teuh hana teupeue peugah. Iék lam lambung, iteubiet roh-roh teuh babah muka, teusu'um droe-droe, teuduek sinoe teuseudekah lam pojok. Lé kira mangat lé keunoe ureueng. Han batèe lé keunoe. Sapai ngon ureueng main bola, ureueng main bola iko ka hék, ka bunoe ka hék. Ka kabinet 70 80, ka hék, ka bunoe ka bani sipak. Iko ka karelo, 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 bani sipak, bantuk bak binyegon, ka hanjeuet lé sipak, ka luwa sipak. Takui tengok, tengok, coba keurendong dadang. Oh! Maaf. Bèk udah hai ka pulo. Paléh ka tuyak dia. Igob, itarek nafah, ka lagèe asèe. Jak lé bui. Kuék ka. Itengok takheun, ma keuh bèk udah hai ka pulo. Ka tuyak dia. Ikheun lé awak nyoe lah, ka tuyak ka, nampak ma keuh. Oh, hek dekat apa en? Nyang meunoe cit, taduek inoe jih. Ureueng han seunang mandum keu geutanyoe mah, na takira that ureueng jih. Meunyoe keupuah ureueng hai tapeupuah mandum, meudroe nyang sidroe lakon hai geupeupuah droe, peulong kèe sidroe. Maka jih hai tapiké keu ureueng jih, ureueng urusan ureueng. Tanyoe maka jih udeb bèk tapeurusan ngon udeb gob noh. Nyoe kah ka kabeuet, kabeuet laju, bèk ka dikira ureueng kheun. Bèk keu lé ureueng jak pih dayah lampôh uwan, dayah hana manajemen, dayah barô hana göt, kurikulum hana beutôi, bak lé ko brok-brok. Apa urusan ke? Yang penting gua senang, yang penting gua bisa ibadah, yang penting gua dekat sama Tuhan gua, yang penting gua tahu siapa orang tua gua. Apa urusan ke? Aku yang berani. Urusan-urusan jih dah. Lam udeb nyoe bèk tapeureumeun gob, meunyoe gadôh tapeureumeun gob, han pat peureumeun droe teuh. Lam udeb nyoe bèk gadôh tajaga kawé gob, meunyoe gadôh tajaga kawé gob, han tatujan pajan ikab kawé droe teuh bèk teungoh. Ha. Meunyoe gadôh takira sabé gob bloe kulkas geutanyoe sijuek, gob pajoh sikaméng geutanyoe meuruôh, gob peugöt rumoh geutanyoe kira beusoe, entak ngon geutreun Nabi Isa han seunang teuh. Pakriban cit jalani terus. Sama keluarga kèe, ya bismillah terus. Adak kréh-kréh, adak kréh-kréh, bismillah terus. Jangan bermimpi. Keluarga tanyoe saban lagèe keluarga gob, hana teuh. Tanyoe lagèe droe watèe geubi lé Tuhan. Nyang meusti lagèe droe na lakoe. Kadang lakoe droe bèk na saban ngon lakoe gob. Lakoe gob kadang mesra. Lakoe gob kadang jeuet pisieng kot. Lakoe gob kadang jeuet teugon bu. Lakoe gob kadang jeuet ipuliek u. Lakoe gob kadang-kadang jeuet teugon cagru. Lakoe gob kadang jeuet itagon kuah pliek. Lakoe droeneuh, sapeue han jeuet jih. Nyang jeuet ipeue sagai, pion-pion miet tok. Asai ka iklik aneuk miet, takheun bak sigam, bak sigam neupiôh siat. Meunyoe bak nyan geusagai jeuet, ya sigam neupiôh. Nyang keu nyan jeuet tok, ya sigam tayue, piôh-piôh aneuk sagai taiklik. Ajeut nyan. Bèk tayue meulumpoe keu lakoe gob. Meunyoe gadôh tameulumpoe keu lakoe gob, han teureubok peureumeun lakoe droe, tidong ka jeuet nyan ju lakoe ka hana peulaén, teuh-teuh lagèe cit na keupala keuluwarga mantong, ya sigam. Ka jeuet nyan ju keuluwarga. Bèk neujak meulumpoe keu lakoe gob, lakoe gob kadang mesra, lakoe gob kadang-kadang item dong poto dua, lakoe tanyoe teudapat dong poto geuh manok ipoh ingon lagèe nyoe. Entom. Hana biasa. Ladôm ayah tanyoe ka lheueh ayah wakah. Geudong poto ngon mak kah meuri ju geuh manok ipoh ingon lagèe nyoe ju kah. Dia tahu poto malèe ju. Bèk tapeusama lakoe gob ngon lakoe tanyoe. Idéh ka nyoe nyan lakoe ka nyoe. Kiban tapeugah teuma. Nyoe ka jih ureueng di inong, ureueng agam sama di ateueh sikap ureueng inong. Bèk poh-poh ureueng inong. Nyoe ka dudoe keunoe bèk poh-poh ureueng inong. Ureueng inong ureueng hai. Nyang geujaga aneuk droe ka sibuk. Aneuk di aneuk droe, di aneuk lôn cukup batat. Kon batat. Iklik bibiri kon. Iklik muiek han teupotoh. 2% baru teutueng iek ka payah taplueng lom. Kalau habéh iek teuka payah taplueng maji. Teuh pajoh bu, meubeudôh teuh hana meupo pajoh. Eungkôt beuôk beukeujih meudum. Taat taklik lé beungéh lé icruk lé teuh ngon beudak. Icruk lé ngon pluek budak, manjak ka keunong lé bak tho teuh. Icruk lé ngon kaca minyak angén. Kaca minyak angén pih bubinong. Iboh idong teulipéh teuh. Bam lé keunoe inong. Jadi lakèe ié pih lagèe hana pusa keudéh. Ho nyang tajak pih tabi ié. Tajak bak 30 pih payah tabi ié, tajak bak 7 pih payah tabi ié, tajak bak pesta pih payah tabi ié. Malam tabalek keunoe pih lakèe ié, tabalek keunoe pih lakèe ié. Ngon jaroe takuk meukeurot, cukup pala. Teuga-teuga jadi ié kau. Lagèe aku. Palak dia tu. Nyang keujeuet ureueng agam tanyoe nyang ka tutoe keunoe nyoe bèk poh-poh ureueng inong, hék that ureueng inong. Ureueng inong tanyoe ka ureueng inong tatueng pusaka, rek seunang nyang keu tanyoe kon. Tanyoe ureueng inong kadang-kadang gasien, droe pih gasien. Ureueng inong gob adak idot-dot su bacut, i gob i kota le péng i, na péng i, na ATM i. Watèe ibeudôh éh beungoh ka lheueh teupeuduek inan ateueh meja bubur kacang ijo. Watèe ibeudôh éh beungoh inong gob ka lheueh teupeuduek inan ateueh meja soto ayam. Watèe ibeudôh éh beungoh ka lheueh teupeuduek inan Milo dan Energen. Inong tanyoe ban ibeudôh éh beungoh, ban ibuka pintoe, ija waboh empang. Nyang harôh tarah beungoh nyan. Kadang-kadang payah tajô ulueng droe teuh, payah tajô irigasi droe teuh, jô ngon tangieng lom, keubahé teuh. Trok bak irigasi keudeh tasikat di kau droe. Poh 8 tatreun, poh 11 tajeungeuk donya galom geuh lheueh. Tasikat, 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 tasikat sabe-sabe. Ban tateungoh cok uroe, ban taneuk weng tangieng ka panyang jaroe uneun ngon jaroe wie. Hai karena tasikat sabe. Ban taneuk woe ngon tangieng ka panyang jaroe uneun ngon jaroe wie. Hati astagfirullahaladzim. Ka panyang jaroe lôn siblah. Ipoh han panyang man tasikat-sikat sabe. Ureueng inong tanyoe kon ureueng inong na péng, makajih bèk poh-poh. Hai agam-agam bèk galak that teumeupoh. Adak pih juah-juah na bacut até beuleumbut. Hi jeuet geng kulah. Tapi até beuleumoh, nyan leumoh até geuh. Nyan hi sagai-saram. Nyan jangkon muka aneuk droe, pih keu aneuk gob droe geujok péng, nyan dua até geuh. Bék poh-poh ureueng inong. Kah ék tasayang ngon kata-kata nyang mulia, bék tapoh mantong ka jeuet. Saat ka tuem lé ureueng inong, saat ka tumbok lé ureueng inong, saat ka trom lé ureueng inong, saat ka tampa lé ureueng inong, saat ka glueng lé ureueng inong. Keu kepala ureueng-ureueng agam nyan. Na lau. Nyoe rot ipoh dokè sang cocok. Poh-poh empu dah. Ka ék hana galak, that nyang meuranto lé siat, teuh ka galak dilom. Aduh, tapoh ureueng inong teubi. Keujeuet ureueng inong lakèe taleuek, ai pike bak jaroe tu teuntu. Ladôm pih jaroe bibir raya. Ai buet-buet kreueh, keureuja bangunan jaroe kan cukôp kreueh. Paleuet mantong ka jeuet piseueng kôn na. Ka gasa. Ya tampa geutanyoe lom. Pane tapike mantong, eh? Buet teuh uroe keureuja bangunan, teuh geutreun seupôt ka itam geuh. Tingkat dua dia keureuja. Teuh geutreun seupôt ka itam, teuh geuwoe rumoh aneuk ka hai turi lé. Nah, buka pintoe ikheun lé aneuk, "Ma, aneuk kuteutho tu." Geujingeue lé peurumoh. "Oh ya, ma aneuk kuteutho ka ya kah?" Ka itam. Wahé bu raka, lagi idong kan idong itu biet semen. Ai buet keureuja bangunan, teutanyoe idong teupeu kan semen itu biet. Semen danoe, semen danoe. Teutanyoe keulingon teubek kahiah di jalan, kahiah lam tima mantong jeuet tacor renyut. Buet. Makajih bék poh-poh ureueng agam, bék poh-poh ureueng inong. Ureueng agam bék geureutak-geureutak. Nyang ureueng inong ka jeuet nyan ju lakoe, bék lakèe-lakèe taleuek. Bék saat ka lakèe lé taleuek, ka jeuet nyan ju lakoe, ka hana peulai teuh cirit, na soe jak peungoh teuh tuwèe. Lheueh teuh tuwèe taplueng laju tatamong takunci pintoe. Ingat geuh nyang i luwa. Teuh troh hantu ikheun hantu, teuh ureueng sidroe ka cok lakoe kèe keudeh. Bék poh-poh lakoe, bék poh-poh inong. Aneuk didik. Aneuk didik. Keujeuet Abu Kuta Krueng lawét nyoe sabe neukheun, "Wa bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Ngon ileumèe nyan udép agama, ngon jahé nyan maté agama. Nyoe keuh tugaih geutanyoe, sapoe adoe-adoe ulôn tuan. Gata-gata adalah generasi penerus yang diharapkan oleh agama, menjadi manusia yang suci, menjadi manusia yang akan meneruskan kehidupan di bumi ini. Rata-rata kamoe wareueng ka tuha. Rata-rata bu gurèe-gurèe wareueng kadang-kadang ka geuwoe bak Allah. Ai ka tuha kan, ka geuwoe bak Allah. Dak kan geuwoe bak Allah meusti tapakat jak hai geujak lé malam hai lé teuleubih. Mak-mak ka hai geujak lé teumalam, kadang meudakwah teukeub hai geujak lé, ka leumoh, ka sakét geuh. Ya kan? Tinggai awak kah tu. Nyoe ya, cobalah dengan bersamaan, dengan na dayah di kampung geutanyoe nyoe menjadi dayah yang bersumberkan keberkahan bagi geutanyoe bandum. Pakat ngon-ngon, ya inti jih, ayo pakat ngon-ngon untuk bisa bersama membangun peradaban Islam di dayah yang bertuah nyoe. Kujak lôn ukeue beuramé awak kah. Kujak lôn ukeue beuna meulhèe kali lipat lom. Lokal jih bék lé dua boh tingkat, lhèe boh tingkat. Nan beuna iduek lom, ranoe beuna iduek lom. Pakat? Kameudoa bak Allah, kah ék kabi lé awak kah, kameudoa bak Allah. Beuteubuka jalan, beugeubi péng lé ureueng nyang bi, beuék tapeugah bilék dua tingkat, i likot-likot nyan beulagak, beulagak dayah awak kah. Seumeujid pih tameudoa bak Allah, beuleueh ubé Allah. Ngon ramé-ramé, watèe luwah-luwah watèe, aneuk-aneuk agam, beuet Yasin, beuluwah, beumudah, beuleueh seumeujid, beuleueh dayah, beuseuhat mak teuh, beuseuhat abu teuh, abu teuh beuseutia keu mak, mak pih beuseutia keu abu teuh, beuet Yasin sigoe-goe malam-malam Jumat. Nah kan? Beuet Yasin ju keudroe pun salah, mak lheueh-lheueh beuet Yasin umum, beuet Yasin keu khusus keu mak, beututôp até mak, bèk lé cinta keu abu. Ai keu abu gob. Keu abu droe teuh beucinta geuh. Bah cinta keu abu droe teuh kan? Nyan keunan umi-umi nyang dirahmati Allah. Umi-umi, lôn nyang pasti aneuk droeneuh, aneuk murit ureueng gampông droeneuh. Itu aneuk murit Gurèe Adhar nyang parumoh di sinoe. Nyang keu nyan lôn, pajan-pajan neujak keudeh u Meuraksa, kadang-kadang na neujak bak Abu Kuta Krueng, neupeutrok bak lôn, karena dari Abu Kuta Krueng nyan u Meuraksa, 10 minèt teuk sagai, u barat keudeh. Ha, teutrok u Meuraksa, neupiôh bak lôn nak kubi adèe-adèe. Oh, bah. Ilôn bak meukat adèe sabab. Aku jok adèe-adèe sapo-sapo. Peugah droeneuh di Blang Batèe. Lôn memang hana peubri adèe. Lôn teuh uroe ku adèe-adèe droe keudroe ku. Tapi mé saboh adèe kupike keu droeneuh. Peugah bak lôn teuk nyoe kamoe Walid nyang di Blang Batèe, nyang di gampông Teungku Aminin, Gurèe Adhar, ka trok bak droeneuh. Oh ya, ya, ya. Ka kutanyong ilôn. Pat, po neuduek malam nyan, na geupaih keu droeneuh yup tenda nyang teungak-ngak nyan. Tapi, beuh, nak kubi adèe sapo-sapo, beuh. Nyang agam-agam meunan cit, pajan-pajan nak lewat keudeh neupiôh. Nak kujok adèe sapo-sapo. Bèk gadoh pajoh adèe Blang Batèe sabe beuôk adèe. Mangat that. Ideh bibiré adèe. Igoe tapajoh, meugapah babah tu. Itu biar roh-roh tu. Bibiré adèe di bibinoe, bibinoe adèe. Gapah babah tu. 30 ribèe saboh. Ya rayeuk, ya ubit 25 ribèe saboh. Ini nang, nyan cit kadang na ka jak-jak. Kawin-kawin keudeh u Meureudu, ka piôh bak pesantren lôn beuh. Ka peugah bak lakoe keuh nyoe pesantren lôn lé meurasa, tapiôh siat tajok seudeukah nyang ka woe ju. Jadi, ureueng agam, pat-pat nyang meurumpok lôn, lagèe nyan cit kadang na indah linto lé Meureudu, atau neujak saweue ureueng sakét lé Meureudu, neupiôh pesantren lôn. Dan kadang meurumpok lôn, lôn di Peureulak, neutegur lôn, weh, lôn hana lôn pakai kupiah mirah sabe, hana. Pikir neuh sam nyang meurumpok wali meurasa bak jalan kupiah mirah sabe, hana. Nyoe kupiah mirah, oh, lagèe tedeh, pernah tu lagèe ureueng kupakai, ateueh aku suet. Nah, nah. Hana kupakai sabe kupiah mirah lôn. Pernah tu sagai lagèe nyoe. Uroe-uroe rayeuk sagai kupakai kupiah mirah. 17 Agustus. Uroe rayeuk, eh? Uroe tacok nanggroe bak Belanda, ai geucok lé nèk tanyoe, ai. Hormati lôn, kupiah mirah. 30 September. 30 September ka uroe ipoh jenderal lé PKI. Makajih meungeunang 30 September lôn pakai kupiah mirah. Hana sabe lôn pakai kupiah mirah. 4 Desember, uroe peuék bendera bintang buleuen tanyoe. Nyang taneuk cok nanggroe pulang uroe nyan. Nyoe ka hana ideh lé. Peugah lawan awak, 70 30, ha? 70 30, 70 keu tanyoe, 30 keu jih peugah. Nyoe mantong 70 30 mantong, lagèe biasa. Ka padé reubah. 70 po tanoh, 30 keu moto koh. Ai, ha, lé kai peungeut. Kau peungeut ka koh. Gen ka curi. Nam doa bak Allah, boleh keu geutanyoe buet nyoe. Nah, lôn hana pakai kupiah mirah sabe, pat-pat nyang meurumpok gurèe-gurèe, abu-abu, neutegur lôn, weh. Lôn hana lôn turi kadang gurèe lôn keudroeneuh, tapi sahabat lôn keudroeneuh, tapi ngon lôn keudroeneuh. Kadang hana lôn turi droeneuh, ramé-ramé kadang le teumpat lôn jak dakwah. Beuklam mantong lôn jak dakwah di Desa Blang Kabu, Blang Kabu Sapé. Oh kon, Kabu Blang Sapé. Nyang gampông gob. Nyoe peue meulasah? Nyoe Blang Batèe. Ideh gampông lôn Beurata Beuklam, Kabu Blang Sapé. Lhèe boh nan, Kabu Blang Sapé, Kecamatan Kuta Makmur, Kabupaten Nagan Raya. Lôn beungoh lôn woe sideh, dari Beuklam lôn woe sideh poh 1 malam, trok keudeh u Pidie Jaya poh 10 uroe. Poh 10 uroe, deungon lôn jak laju, lôn duek-duek siat, lôn jak laju keunan bak meuninggai aneuk Ayah Sop Jinieb. Mupok Beuklam. Aneuk Ayah Sop Jinieb mupok Beuklam. Ubit mantong agam. Ninggai bunoe, nyang keujeuet baba pun geunak jak keudeh. Wali Ibrahim ka trok keudeh bunoe kan. Nyan lôn jak aju bak aneuk Ayah Sop Jinieb, dari sinan cok uroe lôn jak aju keunoe. Makajih meukuéh tan, makajih hana ganteng kutan Meulayu. Hana meukaéh bidadari Beuklam, kan? Hana meukaéh bidadari Beuklam. Ideh pesta, ideh umi, di Nagan Raya nyan Beuklam, Nagan Raya beuladé gunong nyan jih. Beuladé gunong nyoe, beuladé Aceh nyang keunan. Beuladé gunong raya-raya nyan. Ideh, Ipeudato lé gob, kon bak mulod kon, pesta. Lôn jak meuklam, nyan bak rumoh linto barô pesta. Pesta jih uroe nyoe, beuklam ipeuduek dakwah. Peunonton adu ngeuh dewa cit, ha, masa gampông. Igob ipeuduek dakwah até pesta. Nyang lôn jak beuklam, nyang lôn jak peurato beuklam, dikeue linto barô, dikeue dara barô, dikeue peulamin duek rumoh. Aneuk igob. Sagoe jih umi kon meupesta mantong ipeurato. Koh boh aneuk miet peurato cit malam. Kon peurato teuntang ban cara takoh boh. Kon. Maksud jih dan peugah peue. Igob, ikoh boh aneuk ibatang peurato cit. Geutanyoe peurato bujih mulod kon. Igob ideh sagoe jih, koh boh aneuk miet peurato. Pesta, peurato. Nyang meunan ipeuduek peurato jih biasa, ureueng biasa geuh cit dah. Cuma nyang panitia jih sidroe sagai po rumoh. Hai gob sagoe jih. Lôn na padub-padub kujak u barat selatan. Nagan Raya. Putra acara dia mana? Walid, nijak keunoe na watèe, nijak keunoe uroe Jumaat. Peue acara uroe nyoe? Pesta. Soe pesta? Aneuk geuchik. Man? Hai malam jih dakwah dakwah ni. Na meunan ipeugah gob umi deh. Hai di peugah bak lôn soe. Peue acara? Walid na watèe lôn, lôn, lôn. Peue acara? Peusunat aneuk miet. Khitan. Basa Aceh koh boh. Man, neupeurato droe malam. Jadi malam-malam na peurato bak gob. Nyang dekat lé gob keu beda acara peurato. Ideh hana meulasah sabab umi. Di Nagan Raya nyan hana meulasah. Di Meulaboh hana meulasah. Di Blang Pidie hana meulasah. Nyang na peue? Meuseujid. Rata gampông meuseujid sama gampông. Mak tanyoe kan ka, kan? Mak tanyoe meuseujid nampak saboh agai. Meuseujid padub boh gampông, woe inoe limong boh gampông, meupeuet gampông. Keunoe jak Jumat mandum. Mak kan? Saboh gampông saboh meuseujid. Awaknyan hana pancuri ideh. Nyan ngon beda ngon tanyoe. Ideh, padé jakeuet, inan jipeuduek. Inan bak trah abi, bak trah jipeuduek padé jakeuet inan. Bak trah jipeuduek padé jakeuet atau jipeuduek atau mimbar deh. Hana cocok. Meudikat dan jipeuduek suson-suson inan. Inoe bak tanyoe, padé jakeuet lam krong tapeuduek krong-krong jipeuduek. Nyan lam krong tapeuduek kon tatiek meunan. Inong droe jih hana pancuri, kon hana mah keubah hana cucu hana debu bih. Igob padé jakeuet inan jipeuduek bak seumeujid, bak trah seumeujid, karena hana meulasah ideh, bak trah seumeujid, bak trah meulasah inan jipeuduek joh hana meugadôh bih. Bak geutanyoe iblang gadôh padé. Malah kon meupadé pih cut, moto-moto padé cut. Moto-moto koh padé cut. Ijak tukis hana lé moto. Padé-padé cut moto-moto cut. Nah, neukalon bak gob beda. Bak gob ideh, khanduri maulid buah-buahan cukup jai. Hana saban ngon bak tanyoe. Bak geutanyoe jangankan keu buah-buahan keu jamaah, keu teungku hana, keuneuk hana. Bak gob ideh mandum ibi buah-buahan nyoe keu peserta nyoe mandum. Maka ijai that habéh péng gob mandum ideh. Ya kan? Boh kayèe. Boh kayèe mantong, noe tingkat. Wai jai teungoh ibi saboh-saboh raga. Bagi keu ureueng mandum. Lôn mantong nyang kudakwah keudeh, ijok buah-buahan mantong. Namun banyak buah-buah raga ijok. Lhèe boh raga. Bagi keu ureueng pesantren. Hanjeuet na cit kadang raga tok. Ka, nyang tapeugah peue? Beda daerah, beda adat. Jih peurato bak gob kon meucéh mulod. Sunat-sunat nyan peurato bak gob. Pesta-pesta peurato bak gob. Nyoe kupeugah sagai adat ideh, kadang droe hana neujak keudeh. Meunyoe na neujak keudeh, ladôm cit ideh kantong, eh. Lôn hana kantong cit. Kok jih lagèe nyan ideh bak gob. Nah, nah. Walillahilhamd. Ni, pajan-pajan tameurumpok teuma ka poh 12 lewat. Pajan-pajan tameurumpok teuma, neupiôh bak pesantren lôn beuh. Pesantren lôn agam mandum. Meunyoe neukeutik bak Facebook, Balè Amanah Gurèe. Iteubiet laju lôn. Hana teungangak lewat droeneuh. Hah? Di pajan-pajan lewat neupiôh beuh. Ya, inong-inong geuh nyan cit peugah eunteuk piôh nyoe lé kamoe dari Blang Batèe, dari Baba Mufti. Oh, iya, iya. Piôh adoe meutuwah. Piôh lé kajok seudeukah bacut balon. Baru kawoe. Alhamdulillah, ya Allah. Beumudah segala urusan Nabi Allah, beristiqamah tanyoe hidayah, beujeuet keu ureuëng nyang até teuh neubi lé Allah, seulamat iman, bahagia tuboh teuh, mudah raseuki teuh, beuneutueng lé Allah di ateueh sigala keukurangan ibadat di sinoe donya, beuneubi lé Allah maté lam iman, tuwah tuboh, tuwah aneuk dan cucoe teuh. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم مالنا وسلم كل شيء أعطيتنا ببركة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل هذا المكان مثابة للعلم ومنفعة للناس ببركة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى معرفتك وعلى توحيدك يا رب العالمين. اللهم اقض آجالنا وآجال والدينا وأزواجنا وبنينا وأهل بيتنا من الدنيا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا وعليهم بسوء الخاتمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد. أجمعين. الله صلى الله وسلم بسيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله محمد وآله وصحبه أجمعين. Di mana ada yang tidak sopan, lôn tuan lakée meu'ah bri that.